mehed ei nuta. Selle eest, et mehed ei nutaks, kannab hoolt Unibet, mängijatelt mängijatele. Tere kõigile, kes meid vaatavad ja kuulavad, üks kõik millisel ajal, üks kõik millisest vidinast, mehed ei nuta on eetris. Mis ta naer? Oota, ma nüüd lõpetan kogu oma jutu ära. Nii, nüüd on ilusasti teisi päev, täna on siis, jah, nii, tee, jah. Nii, teisi päev, teine aprill ja oleme eetris õigel ajal, Tarmo Pajun Delfist. Tervist. Peep Pahv eriagendina kõikilt maailmast. Tervist. Jaan Martinson Delfist Eesti Päevalehest igalt poolt mujalt. Mis asja, mis teil minu juustega pistmist on? Kaamera näitas su risti ja rästi püsti olevaid salke. Alas nad olla, häirib sinna. Päris punkt. Inimene oli stilisti juurest läbi käinud enne saadet, Peep. Jah. Nii, alustame sellest. Kõik oli sätitud, iga väikene karvakene oli sätitud seal täpselt nii nagu peab olema ja nüüd sa rikkusid selle nagu umbes 27 sekundiga ära lihtsalt. Jah, täpselt. Ja kus juures, mul on ju täiesti konkreetne märk. Et mul abikaasa käib millegi segastel asjaoludel, käib juuksuris, ma ei tea, mis sellega seal tehakse, tähendab ta kogu aeg näeb samasugune välja. Kiskud pinsettidega on karvu välja või? Kogu aeg näeb samasugune välja. Ei, oota, nii, ma räägin. Ah, see on küll, kui mul käib naine juuksuris, et sa ei saagi aru, et ma olen siin midagi teinud, ei saa aru. Kolm päeva on tum film olnud juba, kui Peep ei ole komplimenti teinud värske uue soengu üle ja siis lõpuks avatakse laegas, nii, et kuidas sa ei ole märganud. Ja siis suvel muidugi maakohast muidugi naine ei vitsi linna sõita ja siis ja kusjuures. Siis ei pea ise soengu. Ei, ma ei tee, sellepärast, et tal on juuksed ära pleekinud, parasjagu tuustis ja kõik ja kusjuures ta näeb kõige kaunim ja kõige seksikam välja. Palju vägevam kui seal mingisugune juuksuri juures käia. Juuksed on nii nagu on, et tuleb aia töölt, et juuksed puhevil jumalast äge. Mul on kuri kahtus jah, muidugi, no. Et see risti-rästi kolm karva, mis on seal püsti olid, ei näe eriti seksikad välja. No ma muidugi, ma julgen nagu ütleme, see muidugi nais eest nagu sõna võtta, aga mul nagu tundub. Minust on jah, siin saate ajalus korduvalt pidanud täiesti põhjendatud ja nagu täiesti 100% tõele vastavad iraadi maha. No kui palju ilusamad olendid siin maakera peal on naised võrreldes meestega. Peep võibolla jääb eri meelt, aga mina olen antud juhul Jaaniga nõus, aga no Peep tahab enda ilu siin kuidagi ka upitada, aga see ei tähenda, Jaan, või tähendab see vastupidi, just tähendab kui seda, et sina, no kui ikkagi koledam olend, sa pead nagu pingutama natukene, võibolla ka juuksuris käima ja kõiki neid asju tegema. Loomulikult su proua ja ma ütlen ka enda proua kohta samamoodi, täitsa see paraleel peab paika, et siis kui tema ütleb, et oi, mul midagi juuksud on nii koledad, siis minu arust on need just kõige ilusamad, aga see ei tähenda, et sinu kohta või minu kohta see samamoodi kehtib. Kuule, meil on nii asi lootusetu ja ma siin tervitan head kolleegi Priit Pulleritsu, kus juures minu mõelest see on sajandi parim lause või mõte tema poolt, et mehed on nii ebaatraktiivsed olendid eriti paljalt, et kui tema oleks naine, siis armastaks ka tema on naist. Just nii. Peep hoiab praegu vaos ennast, sest tahaks kiita ikkagi oma ilu hirmsest ei, aga no ei. Sõnud, et mehed on ikka nagu metsapullid, no mis, kas need ilu, aga ütleme ikkagi, jah, ütleme, atraktiivsust ikkagi meestes on ka. Oota, sa hakkad kahtlaselt juba meelsust muutma? Ei, seda lootust ei on siiski sul ei ole. Nii, aga siin kohal ma tahaksin tervitada Viljandi linna, käisin nädalavahetusel Viljandis, no mitte nädalavahetus, aga nädal lõpus, ääretult kihvt linn, ääretult toredad inimesed, täna on Kondase keskust, kes meid kenasti vastu võttis ja tegi meile siis nii öelda eksklusiivse esituse ühest kunstinäitusest, mis oli eelmine aasta olnud ja saime vaadata kataloog ja saime kõike selgitusi. Viljandi raamatukogu tahan tänada ja Gert Kiilerit, kes mind sinna kutsus ja tema raamatud paluks kõigil lugeda, kui hakkab, tuleb välja uus eksemplar. Tegelikult ma vaatan, et need väikelinnad on pagana ägedad asjad, et see ongi just see koht, kus tegelikult inimene peaks elama. Et kindlasti mitte siin kuskil
Tallinna kivilinnas. No ma ütleks miski mitte väike linnas, vaid ütleme väikses asulas. Jaa, või siis asulas. Või maa nukas kuskil. Jah. Ja kui suures just see, et seal on kuidagi kõik see niivõrd inimlik. Inimesed tulevad tänaval, tulevad mööda, ütlevad sulle tee, täitsa suvalised inimesed. Tempo on rahulik. Jah, ja tempo on rahulik. Aga paneme selle jutu nüüd kuidagi nagu päris elusse ka, et minu arust sa oled ainuseks Tallinnas elab siin laua taga. Ei, absoluutselt. Ma siiski olen pool aastat. Jah, ei, aga tegelikult see... Oled ära kolinud või? Ei, veel ei ole. Vaatakse sua ilm nädala vajatsus. No oli, aga nüüd läheb jälle jääks. Mis jääks? Jää ajaks, noh. Praad sadas vihma, oma varest, kui ma tulin. Ei, aga tegelikult see on see, et olge mausad, et mul on neid mõtteid olnud ikka... Neid mõtteid, jah, me oleme kuulnud 30 aastat umbes, nii kaua, kui me siin tunneme. Ja, aga samas, mitte midagi teha ei ole. Isegi sellest remondist, kuidas täpselt hakkad midagi tegema, oleme kuulnud viimased 20 aastat umbes. 20 aastat umbes. Ja, aga ütleme, ja iga jumal aastat üks sama jutt. Aga tegusid ei ole. Ja, aga ma olen jah põline tallinlane ja kusjuures põline kesklinlane. No see veel hullem. Ei ole, kesklinn on palju ägedam kui mingi Lasnamäel. Mis sa tahad öelda? Lasnamäel ma olin sunnitud elama. Lasnamäel on ikka pargid. Lasnamäel on ju pargid ja seal on ju see... Kuule, mul on politseipark kohe siin. Mul on neid parki igal pool. Kuule, ei, kogu Narvamaat üks pool on ju ikkagi nagu rohe metsad ja kõik on pohavad. Ja eriti veel siis, kui sul on täpselt üle tee, on siis paegivi tööstus on sul seal. Ma siin põrisavad kus tolm. Lasnamäel. No see on Peterburi maate ääres. Ma räägin Narvamaate äärest. Jaa, aga ei, no ma paraku olin sunnitud. Teisele poole, kõik see rohekus. Kolige kõik Tallinnast ära. Jah, see on põhiline. Nii, on teil ka midagi südamele, ei ole? Aga sa teate, mulle... Sa Viljandis ikkagi kohvikus ka käisid? Joo, muidugi käisin. No pool on ju kooki sõid ikka. Vaata, seal on üks väga hea kohvik muuses. Vaata, mulle tuleb nimi meelde. Teab, kus see linna raegu esinde plats nagu vaata, on ja kui sa seisad, selja taha jääb see vana spordioone või see spordioone või uus ja vana mõlemad sa koostajad ja seisad näoga nagu selle linnavalitsuse poole, et selja taga on su spordioone siis vasakule on see üks väga hea kohvik seal ja ma olen... kurvi peal on, Fellin on seal on see hea Napoleon ma see, no see ongi see kurv, no see kurv ja. Ongi see ja, nii. Ma nii ma ei tea kus Rossi mägedesse sisse minema nagu, seal ma olen jalgrata võistlustel on seal käinud, aga ei, me käisime kõige legendaarne kohvikus mis oli rohelise maja kohvik kus juures pakuti väga head toitu kuigi see on mingi hipsterite värk, eks neil seal hea, normaalselt õlut ei olnud, siis me võtsime pudeli veini, aga see oli väga hea vein, eks, ja kookides nii, et lakkumas kuule, seal olid, kujutad ette nii suured kaneelikookid ja ma suutsin, punkt üks kaneelisaiad ikka kaneelisaiad, ma punkt üks suutsin naise ära rääkida, et see ei tee mu kehakaalule nagu midagi väga hullu, et ma võin selle ühe ära süüa ja kui naine hakkas vaatama seda kooki, ütles pagan küll ja ma võtan ka ühe ja no, tõesti olid niivõrd ja nad olid nii suured pagan. Aga täna natuke ütleme see pullaver nagu punnitab kõhub, et no, kui tulu tagasi teel oli suurem, ei, kui minnes täiesti poh punnitab ei punnita, aga ütleme see kaneelisai oli jube hea ja jube suur. Ja see suurus oli eriti tähtis. Nii. Aga seda teate, mul laekus informatsioon, et ta algas mingi see meelelahutus auvindade see konkurs või? Nii. Et see kroonika või? Ja siis seal on need podcastid, all pidi meie saada olema ka, nii et minna hääletama siin. Aa, siis peab hakkama kampaaniat tegema. Ma räägin, noh. See on kampaaniat. Okei. Kuule, aga ta vaid. Ise tuleb ka tõmmasselt kuhu. Jaa, ei, kuulge, kõik. Kuule, ära jama. Tead, mis ära võib sellega juhtuda. Et paneme kinni ja peame sinna minema. Peame minema seda päriselt vastu võtma. Ei, peame sinna peole minema. Ei, no, pidu. See ei ole meie žanr. Aga kas seal ei ole? Ei, okei, sinu žanr on. Sina oled aja tähtsuks suuri asju ikkagi kogu aeg. Ikkagi nagu säravalt ja rambi valguses. Meie Jaaniga oleme sellised tagasihoidlikud, kus ideaalne nädalavahetus või ideaalne päev on kuskil köögis kokates. See oli looduses möödunud, aga sina tahad ikka nagu rambi valgus suurtele lavadele. See on looduses. No looduses käid sa nagu nii igav eladki looduses igav normaalne. Aga, ütleme, pidu on ikka nagu asja, et mul ütleme nüüd selle pika nädalavahetuse jooksul oli mul näiteks kaks korralikku pummelungid. Väga hea. Ma ei kujuta ette, mida Peep kõik võib korda saata, kui ta lasta sinna kroonika meelelaud saavendada kaalale. Nagu, et kui... Ja seal ongi. Ma mõtlen, et seal on ju tasuta... Kõik on kohal seal. Noh,
Kuule, äkki saame seal koos vetsu minna või mis täna peal käiakse seal? Ma olen kindel, et sa saad. Ja külmkapid võiksid seal ka olla, ma reaalselt. Mille taha minna? Põhjus see, et saab tasuta ju ütleme, uimastavaid jooke tarbida. Ühesõnaga... Et võitma ei peagi. See on kampaania nimi on ikkagi Aitame Peebu merevarutuse saavutada kaalale. Ei mitte Peebu, ei mitte Peebu. Ma võin tutvuse poolest sebida sulle võibolla, et mingi pääsme sinna. Ja see pääsme peaks muidugi ise ka sebida. Proua Ingridit ma tunnen ikkagi ka väga hästi. No võt. Nii, aga paneme nüüd spordiga minema. Ja toimus nädalavahetusel Keenia ralli. Noh, ja tänakul läks jälle nii, nagu läks, seekord sai takistuseks kivi, mille nüüd otsa sõitis, ratas oli all viltu ja pidi päeva katkestama, pühapäeval pressis ta siiski end nii-öelda super pühapäeva võitjaks, punktikatsel teine ja nii palju nii-öelda MM-võitlusest ta nii palju punkte liidrile Neuvillile ei kaotanudki, et asi pole hull, aga eks me sellest veel räägime, hull on see, et praeguse süsteemi järgi neid punkte 30 plus punkti palju tal on kaotust praegu, neid tagasi teha on just selle pühapäeva tõttu kus jagatakse siis 12 punkti välja, et on ääretult keeruline. Ei, no siin on nagu see, vaata, ma kirjutasin reedel vist jah, päeva kommentaari ka ja seal võib minna tegelikult, noh, tõstatsin selle küsimuse, et lõpuks Hyundai juba hakkabki mängima ju Neuvilli peale lihtsalt. No, ei, ta on nii palju eest ära ja see on nagu kõige arvem senaarium, et kui see ütleme, esimese poolega see vahe läheb suureks, noh, ja Hyundai on selline tiim, okei, seal nüüd tiimi pealikud on vahetunud, aga Hyundai on üldjuhul selline tiim, kes väga nagu täpselt nagu mängib ühe peale, kes on mingiks hetkeks paremas seisuks puha, mida siin enne või räägitud on, eks ole, et asjad nii on läinud, et see ei ole nagu, selles suhtes on, tänaka jaoks on seis suhtes keeruline. Ja, ma ei tea, ma tahaks küll uskuda, et enne, ma ei tea, vähemalt enne, kui Soome ralli pole ära toimunud ja kui nii vahed ei ole 50, 60, 70, siis seal küll ei hakka mingisugust... No palju seal 50... Polegi on palju minna, aga Soome ralli on ikkagi päris iline faas. Et no neli rallit on pärast Soomet veel. Siin need kruusarallisid on varem ka ja kui nüüd, noh, me eeldame, mina eeldan küll, et tänaks näiteks normaalsel kruusarallil no peaks olema kiirem, eks ole, see on, no kui ütleme tema tiimikaaslased, aga kui seda ei õnnestu nagu teha, näiteks noh, siin tulevad ju keerulised rallid, mingid Sardiiniad, Portugalid, kus on siuksed ka võimalik väga kerget autot ära lõhkuda, noh, eriti Sardiinias, eks ole, ma ise need kiiruskatsid seal ka läbi sõitud ja tean neid kiviseid kohti, olen Delfil ja videosid teinud seda kiiruskatsetel, et seal on väga lihtne mingi asja juhtuma ja kui seal on asjad juhtuvad, ja tõesti vahe läheb suureks, no siis tiim paratamatult hakkab seda kaarti ühele mehele panema. Tähendab, siin ma just Keenia rallil hakkasin mõtlema just esimesel päeval seal enne, kui täna omadega pammusse panin ka, et see uus tiimi juht on ikka asja jube hästi ajanud. Punkt üks, ta ei suutis tänaku meeskonda korralikult tagasi tuua. Ja teine asi, nad on suutnud seda autot seda võrd hästi arendada, et juba enne rallit ütles ju Hyundai boss või selle Toyota boss Järimeti Latvala, et Hyundai on meile järgi jõudnud ja vaateid ka mööda läinud, kui me räägime kiirusest. Ja, aga mitte vastupidavusest. Aga selle kohta oli ka tiimi bossileks Abit Paulil, tal oli selge selgitus, me ei saa teha arendustööd, kuna need on reeglitega keelatud. Me saame ainult kasutada teatud, nagu selle läks ju Esa-Pekka Lapil ülekandesüsteem. Seal ta ütles, jah, see on meie nõrk koht, aga me ei saa sealt mitte midagi teha, kuna meile, no, reeglite järgi me ei tohi seal midagi muuta. Ja, aga see autokiirus, tegelikult vaata, täna ikka andis ikka mõnusat ketsi, eriti viimalsel päeval. Okei, jah, ääretult keeruline oleks olnud Kalle Rovanper vastu saada, kuid kivile otsa sõitmise hetkel oli ju kaotust ainult 18 sekundit ja vabandega väga, seal oleks läinud võitluseks veel, et mis näitab, et Hyundai on kiire kruusal, kuigi no okei, see on kruus nii öelda väikselt. Ta on ikkagi kruus, ütleme niimoodi. Ne. Ja. No ja kruus hakkab nüüd tulema ju. Seitse pärast Horvaatiat on 7 kruusarallit järjest.
ja vot seal pannakse see maailma meistri asjad kõik paika. Kuigi ei saa öelda, Neville sõitis ka väga hästi. Sõitis küll hästi, jah, ja, aga ütleme, kuigi, mitte alguses, nagu alguses ta oli ikkagi nagu rohkem hädastanud. Stardi koht. Stardi koht oli ta kehvamad. Ja mõile, siin ma haksingi võtma, kui pagan see Kalle Roanpera annab kõigile meedias, telekas, intervjuudes teada, et nüüd ma tõmban, tähendab ühesõnaga pühapäeval, tõmban stepsli seinast välja ja löntsin ja löntsiski 25 sekundit per kiirus katse kaotab. Ja milleks? Sellepärast, et teenida, et ma tahan saada võimalikult vähe punkte, et mul oleks stardi koht. Ja see on ka see, et ikka kindlasti see ralli võitlevad. Jaan kirjutas täna siin pärast tuleb kõigus kiri, aga ma pean siin kohe vahele sekkuma nagu, et see on nagu hea kommentar, sest et osutus minule ka see praegune süsteem meelde osutus. Et see nagu ralli võit nagu ei ole nagu kõige suurem asi rallil, et see on nagu seda viimast peavaks on teha põnevamaks ka niimoodi, et see ralli võit oleks jäänud ikkagi ülemuslikuks. Seda oleks saanud teha. Aga ma tahan lihtsalt selle kohta öelda, kui Kalle Roanpera ametlikult ütleb kõigile fännidele, pealtvaatele, kõigile, et ma tõesti veeren vaikselt selle pärast, et koguda kõige vähem punkte. Punkt üks, kas see on sport? Kas see on spordi mõte? Oota, ja teine asi... Ja, kaks korda näinud, kus ma kopsud õhkud täis tõmba. Ei, ma tahan mõtte lõpetada. Peaks tegema reegli need, kes ei löö kaasa täies sarjas, ehk siis käivad ainult osadel rallidel, peavad kruusal startima esimesena ja asfaltil viimasena. Kõik, punkt. Kogu lugu. Mitte see, et sa tõesti kogud endale võimalikult vähe punkte selleks, et saada eelist ja siis jälle nii-öelda rallisid võita. Ja aga see on natuke teine teema selles mõttes, et see, et need pooled ära mehed, eriti kui nad on nii kõvad nagu Kalle Rovanpera või Sebastien Ogier tekitavad mingid anomaaliaid, siis nad tekitaksid seda ükskõik millise punktisüsteemiga. Et kui siin on sisse kodeeritud see, et sa näiteks noh, nagu sa ütlesid, kruusarallidel saad selge eelise tänu sellele, et sa ei osale suurel osale tappidest või rallidest, noh siis igal juhul ükskõik mis pidi on neil kuskil mingisugused äraspidised huvid, aga mis puudutab su tänast kommentaari, siis minu arust jah, see punktisüsteem muidugi on segane, jah, sa võtad, lööd need esikuuiku punktid kokku ja noh, seal nagu sisuliselt vahesid ju lõppkokkuvõttes ei tulnudki. Ja võib muidugi öelda, et ja see samme oleme rääkinud siin mitu korda ja vaielnud ka, et ralli võidu väärtus on selgelt kahanenud, loomulikult on kahanenud, punktid näitavad seda, noh, pole midagi vaielda isegi, et see võib meeldida või mitte, aga ühes asjas Jaan, seda oma tänases kommentaaris minust panid väga selgelt puusse, et jätsid esile tõstma selle, mida see uus punktisüsteem antud ralli kontekstis just andis, ehk siis vana süsteemi järgi ei oleks mingiks sõiduks enam mitte kunagi selles ralli läinudki enne punkti katset. Nüüd uue süsteemi järgi kolm meest, Neville, Evans ja Tänak pühapäeval sõitsid võidu, seda ei oleks juhtunud vana süsteemiga, et selle efekti andis see ikkagi kätte, selle üle tuleb rõõmusele, selleks see muudatus tehtigi. Ei, vaat, seda saaks teha väga lihtsalt, et ikkagi need ralli võidupunktid oleks kätte antud ikkagi pühapäeva lõpuseisuga, mitte laupäeva lõpuseisuga ja pühapäevast päevaks veel eraldi punktidest sõita küll ja see oleks täpselt sama efekti andnud. Ja siis oleks ralli võit olnud ka saavutus oma ette. Väga lihtne lahendus. Ma ei tea, mis kuuled jaburus selle laupäeva lõpupunktidega ja siis lõpuks saad punktid nii, et see ralli kohta näiteks ei saa ja koht muutub, aga sa saad mingi laupäeva see vahe seisu. Ja sellega ma olen nõus. Selle osaga ma olen nõus, aga ma ütlen, et selle efekti on see süsteem andu, et me nägime pühapäeval. Jaa, et ma olen nõus sellega, aga pühapäeval oleks, saime me sõidu tänu selle. Aga mis sõiduks oleks? Ei läinud mingis sõiduks. Kolm meest ikkagi jahtisid punkte pühapäevaseid. Tänak ja Neville võistlesid oma vahel see juurde. Ja Evans ka muidugi seal kambas. Evans ja sõidumees. Just, aga saad aru. No rohkem ei ole sõidumehi lihtsalt sarjas. Kolm ainsat sõidumees selles sarjas, kolm sõidumeest üldse on, kes võitlevad MM-tiitli. Nemad üritasid pühapäeval sõita. See ei ole ju ühe ralli mõte ju. Ei, no, aga teine variant on see, et nad oleks töristanud ka pühapäeva ja punkti katsel oleks võistelnud vana süsteemi järgi. Tarmo, rauna maha. Kui nad oleksid olnud rallis esimene, teine, kolmas, ehk siis suured punktid saavad kätte ainult siis, kui nad finississe jõuavad, ei oleks ka nemad võidu sõitnud. Nad ei oleks pannud täiega. Need kolm meest sõitsid võidu ainult üksis. Ja sellepärast, et neil ei olnud punkte all, neil on väiksed punktid. Kui tänakul on all ainult 10. koha eest üks punkt,
siis tal ei ole mitte muffiga kaotada. Selles ma nii kindel ei ole, see sõltub ikkagi noh, natukene konkreetsest tabelist, mis faasis hooaeg parasega on, kellel on vaja tänaku kombel näiteks jahtida sealt tabelis allpool olles suuremaid punkte, ikkagi tänak ei saaks lubada endale, oletame, et nad oleks 1-2-3 olnud. Tänak ei oleks saanud selles olukorras lubada endale, et ta pühapäeval töristab, vastu pidi, ta oleks pidanud pühapäeva maksimum punkte ikkagi püüdma. No ütleme jah, tema seisukohalt kindlasti, aga veel kord ma ütlen, et see on niivõrd jabur nagu peale... Ja, ma segan. Ja kui teised teavad, et tänak läheb neid jahtima, siis nemad omakorda vaatavad, et ma ei ole kindel, kas ma saan, tahan lubada, et ta mulle sellise sammu võrra lähemal tuleb üld tabelis. Nii et mine, seda peab veel hooaeg näitama, mis moodi käituksid. Ja, aga ühe ralli mõte on võita see ralli, mitte mingi kuradi hooaja punkte jahtida. Ja sest aru ei saa. Ja kui suurest arma, nagu ma pealkirja panin, mitmenda koha siis, mitmes oli siis see no täna? Jah, me oleme sellest rääkinud, jah, see ongi segane, aga noh, ma ei tea, kes Formel 2 sõidu võidab siis, kui toimub see nädala vahetus, noh, samamoodi lõpuks on väga segane, üks võidab ühe sõidu, teise sõidu, kukkuvõttes no, ei olegi võimalik seal on, kes need on eraldi vahetuse võitus. Need on eraldi etapid, need sõidud. No siin nii nagu motocross MM-il on ju ka eraldi sõidud, eks ole, lähevad eraldi sõidud kirja, eks ole. Ja selle etappi võitjaks kuulutatakse keegi, kes on rohkem... summas, jah, täpselt. Kes teenib rohkem punkte, kui on sama palju punkte, siis oli kumb ta oligi, et see, kes... Teise sõidu võitja vist oli. Jah, kes oli teises sõidus parem. Sinna pole see kisuki natuke. Jah. No, aga tekis nii. Aga minu suurem totrus oli see, et kas üldse sõiks trallit nagu vaja on. See ei ole normaalne... järgmise võiks ühe offroadi ka veel teha, kus üldse sõidetakse, ma ei tea, mööda Eestima rabasid näiteks. Aga mis siia? Ja vaatame, kes supub ära ja kes jõuab kohale. Aga ma ei ole sellest jutust, ma nagu aru ei saa. Minu arust oli, on väga huvitav. Ralli ongi, aga see ralli ei pea olema mööda, ma ei tea, mööda linna täna, vaid paned suunatule sisse, võtad kurvi. Ralli ongi ju mõeldud keerulises oludes sõitmine, no, mis kihutamine, noh. Et see on nagu väga okei, ma selle peale ei ütle nagu midagi, et seal, et need teed olid nagu olid, no, see ongi keine, see on üks etapp selline, safari, noh, seal ei peagi mingid erised teid olema. Ja teine asja oli ju tegelikult, vaata, nad räägivad, et see muide see, kas see ei olnud Keenia president, kes rääkis, et nad tahavad tuua tagasi selle vana õige safari, kus anti ragu 5-6 päeva ja etapid olid Märtingi, mis sõitis seda vana Keenia rallit, kus on etapp ongi 100 km pikka. Ja ongi ja näiteks siis oli võt üks probleem, mis praegu on, aga toona oli ju helikopter, igal autol oli ju see helikopter kaasas, kes andis märku ja teada loomadest, et näed, et sebrad tulevad siin ettevaatust, et see asi teha, aga noh, see on üks, kui me hakkame üldse neid legendaarseid rallisid panema, okei, Jõvasküla esikohal ja põhimõtteliselt teine koht ongi see sama safari ralli, ma kirjutasin selle ralli ajaloost, kui olid niimoodi, et seal olid need meeskonnad tulid spetsiaalselt selle safari ralli jaoks välja kõik oma autode uuendustega, kui sai need teha, känguru rauad sinna ette ja kõik ja seal olidki teatud meeskonnad, üks oli muide Toyota, kes oligi, tähendab ta nii-öelda MM rallidel kaasa täist hooaega löönd, aga läks alati safari rallile, sest seal näidati, et võt kes selle safari võidab, et see on kõige kõvem auto. No tõsisemaks ajades seda rallit veel, noh, Hyundai kindlasti lõpuni ei jõua siis. Noh, kas üldse jõuab kõige lõpuni? No, mis jõuab? See läheb mingiks selliseks ellujäämiskursuseks rohkem, kus peab veel vaatama, et kui auto seisma jääb mingis vales kohas, siis lõvid sind ära ei söö seal. Helikopter läheb laiali, näete. Jah. Ei, no see seal oli ju see... Aga kui saanud vaata, talverallil on ju see, et kärakas peab kaasas olema, et kui muidu külmud autos särad, et siis saad võtta sooja sisse. Et ma tegelikult, mis tahtsin teha sellest, noh, nagu see Keenia ralli uvitamatest hetkedeks, ma mäletan, kui see Tommi Mäginen oli ju, võeti maha selle pärast, et refleks kaitkaks ratast vahetama on ju, eks... aga keegi teine ei tohi neid ajata ja siis tuli mingis kohalikud vennad on ja, eks? Ja siis hakkasid kohe appi, oot, näed, ma viin sul kohe pagasnikusse kõik ja põhimõtteliselt disklaff sellepärast ja siis Mägine oli ise nii vihane ja siis see oli ju suur skandaal, mis ma oleks need neegrid pidanud maha laskma või? Ja siis sellest oli hirmus möll, aga tõesti, noh, tähendab ääretult ebaõigne, noh, niuksi pulle asja on seal juhtunud. Aga jah, see, mis sa, Jaan, ütlesid siin alguses,
Tõest küllest jah, selle uue punktisüsteemiga no, see probleem, mis tänakul sellel rallil oli, see katkestamine ja see, et seda oli võimalik nii palju uue punktisüsteemiga pühapäeval tasa teha, ei teinud seda nagu kahju liiga suureks, aga jah, teisest küljest, no üks oht on jah, mida Peep mainis siin, et ühel hetkel, kui vahe vähene, siis võib hakata Junda ühe mehe peale mängima, aga suurem probleem minu arust on see, mida Jaan mainis, et ka nende punktide tasa tegemine ei ole tänu sellele punktisüsteemile nii lihtne enam. Välja arvatud jah, juhul, kui konkurentidel hakkab pühapäeval midagi juhtuma, et siis sellest sünnivad ikkagi nagu, noh, siis sa jäid ju kõigest ilma põhimõtteliselt. Null punkti. Ja. Kui pühapäeval kohale jõua, on null punkti. Ja. No, mis on ka mingis mõttes ebaeiglen, et reedel katkestades võid veel päris suured punktid kätte saada, aga pühapäeval noh, ikka karm, lihtsalt nagu null ja see on selle punktisüsteemi juures nagu eriti košmaarne veel, et kui just neid ei juhtu, siis see punktide tasa tegemine võib ka käia ka hästi läinud ralli korral ikkagi nagu mitte 20 kaupa, vaid kuskil 10 või 7 kaupa. Ja viimasena tähendab teema lõpetuseks see totrus on. Kui see Rovanperä ütleb, et no, ma nüüd vaikselt veeren, et las punktide pärast võitlevad teised ja siis paab punkti katsele rahulikult Evansist ette, võtab lihtsalt Evansit ühe punkti ära, mis võib olla väga väärtuslik lõppseisul. No, nii. No kuidas saab? Aga, no, üks asi veel, me oleme sest vanem kui rääkinud, aga no, vaatasin seda rallit ka ja no. No, minu arust ei ole ühelgi teise spordiala nagu niimoodi, et lihtsalt mingid suvalised vennad pääsevad starti. Et, no see tead, teeks ju sama välja, kui ma ei tea, no 100 meetri jooksus näiteks Usain Bolti mingisugune suvaline sponsor ütleks, et ma tulen ka nüüd MM-il finaalis seal startid, et tehke mulle siin rada ja sõidan. No. Või jooksen. Ja see Serde Riisiga sõita, see on ju huumor. No. On huumor. Mis kuredi mõte see asjal on, no. Et ja veel näidata seal neid aega võtta mingid intervjuusid ja mis no see on ju jaburus kuubis ju no. Kas seal mingid üldse mingid lävendit ei ole või? Ei ole. Kas sa saaks ka minna kui tahaks? No põhimõtteliselt kui raha oleks. Ei, ma ei tea, see mingi litsentsi pead saama, aga seal vist saaks just raha eest nagu või. Ma ei täpselt tea, mis ma see no aga no sa näed ise, et seal ei ole ju mingid kiirus lävendit ei ole ju no. No, see on ju, see ei, no, ma siiski nii palju julgeks arvata, et sulle Serde Riides paneks ikkagi ei, nagu kalendriga. Ei, mis mulle, no ma räägin praegu maailma parimate meeste konkureerimisest, et mis mina siia puutun. Kuule. No, sama jama oli, seal Keenias, samas Keenias, üks mingi 100 aastane sõitis ka. Jaa, oli. No oli mingi, no. No, mis kuradi mõte seal on? Muide. Mis kuradi MM, see on MM, sul on tipp, ütleme, see kuninglik nii-öelda klass, enne. Ja siis järsku mingi mees sõidab seal nii samal, no mis juras on. Kuule, seekord läks veel isegi hästi, sellepärast, et see tolm väga palju ei häirinud, aga mäletad, ühel rallil kui oli... Kui nii palju ette lõpuks seal teistele, jah? Ei, seal tehti ju, tähendab, sa kujutad ette, tehti MM ralli reegel ümber, et kõik stardivad 3 minutite vahedega, aga pärast Serde Riidist, vend läheb rajale 4-minutilise vahega. No, ja lihtsalt selle pärast, et üks on mingi suvaline jors sõidab seal. No see on totta. Ei, ma tõenud, mingi ralli, ta on toetanud seal mingid asju kõik. See ei ole ju, see ei ole nagu see. No. See on nagu imelik. No. Jah. Ei, on. Nii, aga räägiks korra sellest MM-sarja ümber toimuvast ka, et vahepeal uudis üks Hyundai vihjas, et kui siin nii pikalt püsib segadus kogu nende järgmise aasta ja tuleviku reegite osas, siis pole üldse kindel, et nad järgmisel aastal MM-sarjas osalevad. Ja Ott Tänak siin andis ka üsna värske intervju ralli järel Dirtfishile, kus noh, paugutas ikka korralikult, kuidas otsuseid siin suvalised inimesed teevad. No ja aga on ja kogu aeg ja üha rohkem tulebki välja see sama Hyundai boss Abita Paul. Tegelikult see praegu Hyundai balanseerib sellel noateral, kas jätkata rallisäärase mitte sellepärast, et nüüd tiime tahaks, vaid sellepärast, et peakontora vaata ta ju mõtles pool aastat kauem kui teised, kas hübriidautoga nüüd tulla välja või mitte. Eelmise aasta lõpus, kui palgata Ottena, ütles see sama Abita Paul ja mida kinnitas ka Thierry Neuville, ütles, et me peame võitma karika sel aastal, et meeskond jätkaks. Ja nüüd
on jällegi seal nii-öelda peakontora inimeste laual on see jama, et nad töötasid selle hübriidsüsteemi kallal, mis oleks pidanud veel 2 aastat olema. Nüüd tulevad uued reeglid. Nii, andke pappi selleks, et me teeksime nüüd uue auto ja kohendaksime kõik selle ümber. Niukene kuradi segadus ja jama lihtsalt ündai bossidele võibolla ühel hetkel ei meeldi ja punkt. Sest vaadake, kui see hübriid tuli, siis oli reeglid, vähemalt öeldi, et reeglid on nüüd sellised, 3 esimest aastat teil on standard hübriidsüsteemid ja 4. aastast te saate luua ise oma hübriidsüsteemi, paigaldada autole ja voila. Aga nüüd ei ole midagi, võetakse lihtsalt maha, kõik ehitage auto ümber ja kõik tähendab. Okei, see hübriidsüsteem on täielik jama. Aga see on vähemalt mingisugune rohepesu, sa saad näidata, näed, meil on hübriid. Aga nüüd võetakse see ka maha ja kuidas see ündaja hakkab näitama, näed, me paneme siin tead ralli MM-sarja tavalise bensiinimootoriga on ju, eks, ja ei mingit rohevärki. Näh. Ei no, plus see loogika, et tavaautotööstus ikkagi nagu otsib neid lahendusi ja nii edasi, et noh, siis kui see hübriidi suund nagu valit juba tundub loogiline, et anna siis nagu edasi võimalust, et selle hübriidile ülemineku pärast ei ole siin sarjas nagu otseselt midagi väga palju nagu halvemaks läinud, alguses olid natukene seal tehnilisi probleeme nende hübriididega ja pluss see, et siis tiimid ise ei omanud võimalust kuidagi moodi mõjutada seda, kuidas see element seal autos töötab ja ei saanud oma nii-öelda tehnoloogilist üleolekut võibolla autotootjana maksma panna, aga need plaanid olid nagu nii-öelda mõeldud muutmisele minema. Jah. Aga nüüd ongi ja tead, ma ausalt ütlen, et oidke kõik rallifännid pöialt üksta pohagas, peasid ündai mehele, loomulikult esmalt Ott Tänakule, aga peasid keegi neist võidaks mingi karika, et olgu see kas või nevill, sest vastasel korral võib tõesti ündai MM-sarjast lahkuda. No ja ka need otsused tuleb varem teha, kui selgub, kas keegi karika võidab. Ei jumal, tõmmatakse keset tooaega, tõmmatakse võidakse ka stepsel välja seda. Citroen, mäletad ju? Aga nad on sel ajal 3 rallist 2 võitnud. Ei, on ma küll. Selles suhtes, mõttes ju Neuville võitsi. Ja siis oli Lappi Rootsis. Et nad on 3-2 võitnud, ma usun, et sel ajal keset tooaega. Ei. Miks stepsist välja? Ei, tähendab, ooajal nad ei võta stepsist välja. Aga mäletate, kuidas Citroen lõpetas, kui Ogier sealt ära läks. Seepärast ta auto oli niivõrd keeb selle asemel, et seda... Ka siis võitis see 2 rallit. 3. Võitsi 3. Ja kõik lõpetati ära, kõik. Miks probleem ei ole? Nii. Nii, vahetame teemat. Läheme sellise rõõmuallika juurde nagu Eesti jalgpallikoondis, mis siis kaotas Soomele, ehk on võiduta juba 13 mängu järjest. Kas... Kas nutame või tõdeme, et teine poolaeg andis ju lootust küll, Eesti mängis palliga ja lõi värava ja nagu me pärast oleme kuulnud, mis see oli koondise, mis see kolmeliikmeline seltskond oli, kes nüüd aru läheb sel reedel andma jalgpalliidu juhatusele, Aivar Pohlak, Tarmo Lehiste ja Janno Kivisild. Nagu Aivar Pohlak ütles pärast seda nende kogunemist, et sisekliima on ikkagi väga hea, meeskond on optimistlik, oluline ja on kindlalt oma säberli selja taga, ehk et tegelikult asjad liiguvad õiges suunas. No tähendab, ma tahtsin sellest kommentaari kirjutada. Anna tuumarga saab võtta. Just, tähendab, ma kirjutan ka sellel teemal kommentaari, no praegu mul on lihtsalt teised teemad ja aga võtan see, et mul on väga rõõm kuulda, et kõik on äberil seljad, aga tähendab, ühesõnaga kogu Eesti jalgpallikoondis on nõus sellega, et tugevate vastu istume umbkaitses, kogu jalgpallikoondis äberil seljad, aga on nõus nende väidetega, et me oleme liiga väiksed, meil ei ole mitte mingisugust lootust suurte vastu mängida. Meil ei ole mingit taset põhimõtteliselt. Ja meil ei ole mitte mingit taset, ühesõnaga, et mida te tahate saada, vaadake, kus me FIFA edetabelis asume ja meeskonnad on kõik aplausiga sellega nõus. Ja loomulikult meeldib ja eelkõige ründajatele meeldib see, et te pea seal mööda väljakult niivõrd palju jooksma. Istud seal kaitses ja kõik. Loll see Oliver Jürgens või mis ta on, mitte Oliver. On, no vaat ei ole. Noh, täitsa loll pea tegi seal kuradi joone jooksu seal väljakul
noh, sai palli edasi, polnud palli kellelegi sööteks ja vaata, tema ei olnud ju rahul selle kirus seda mängu taktikat ja ülesehitust ja kõike niimoodi. Noh, sai jalavigastuse, Soomes enam ei mänginud. Jah, no see on eraldi teema natukene, et kas selline noormees nagu Jürgens peaks olema eriline sõnavõtte seal, aga selle kohta vist üks... Ah, mingi kiri oli ka. Selle kohta oli üks kiri ka. See jookse plämaga, ma muidugi ei nõustada. No ma tahaks näha, kui Keila mõni noorine mängija tuleb mängu järel, hakkab seal midagi... Kule, jutkeb siin põled koondisest ja põhimõtteliselt platsid oli, mida võib ikka ütelda. Aga see suurem küsimus on jah see, et huvitab, millel see... eriti just optimism põhineb, et see, et sisekliima on hea, noh, võib ka olla, ega meil kellelgi ei ole andmeid ja ma ei ole ausalt öeldes ka ühestki kirjutisest ega ka saatest kuulnud nagu kindlaid andmeid kellelgi, kes tõesti teab, mis seal siseelus ja riietusruumis toimub, et sisekliima oleks halb, et seal oleks tüli majas, konfliktid hõõguvad, mast on tohutult maas ja edasi. Võib-olla selles mõttes nagu töökultuur või töökliima ongi nagu okei, aga millel see optimism põhineb, vaadates nagu trendijoont ja seda, kas me mänguliselt liigume kuidagi nagu paremas suunas või koondis selgelt läheb nagu paremaks selle protsessi käigus, mida me oleme siin antud peatreeneri käel näinud, võt sellest ma küll aru ei saa. Seda mina nagu ei tunneta vaatajana. See, et Soome vastu teine poolega oli hea, see oli... Noh, ma saan aru, soomlased oma meeskonna mängust räägivad ikkagi üsna naeruvääristaval moel selle konkreetse õhtu eile. Isegi selle võidu järel nõutakse peatreeneri lahkumist. Ja noh, ka selle mängu avapoolaeg, mis ei näinud absoluutselt hea välja Eesti vaatenurgast, kus jälle viskas sisse selline noh, üks ikkagi nagu eriti totter viga, see kus see penalti sündis sealt. Ja neid nagu krutib ja krutib kuidagi nagu igas mängus meile vähegi tugevamate vastu kogu aeg. Et see oli ju selline poole, kus Soome mängis sisuliselt on B-koondisega. Ja just oligi seal eelmise mängu põhikoosseisust oli ainult üks mängija oli vist. Algrivistusest. Ja soomlased võtavad asja väga, väga selgelt. Tähendab, nad on kõik... nõuavad peatreeneri, kes neid viis eelmise EM-i finaalturniirile ja kus saadi sealt ka üks võit maha võtmist, sest aeg on lihtsalt meel läbi ja kus juures Soome ajakirjanikud kommentaarides kirjutasid, et neil on kõige rohkem kahju sellest, et Eesti ei võitnud, et siis oleks võimalik Kalervat lihtsamini kangutada sellelt kohalt. Aga meie oleme kõik rõõmsalt nõus mängida. Kuulge, antke andeks. No tõesti, Kui mina oleksin Eesti koondise mängija ja ma teaksin, et seda mängu saab mängida paremini ja kindlasti ma ei ole, mingil juhul poleks sellega nõus, et me ei saa meie põlvkond, need mehed, kes me siin oleme, ei suuda suuri ammustada. Enne suudeti ja me jõudsime nii playoffi, me oleme võitnud Venemaad. Mis see suur ja siis suudeti isegi ju keskmike või nõrgemaid no, ammustada. Just ja mina kindlasti seal ei oleks äberli seljada. Ja Jürgens asemel selge, miks ma pean tulema sinna lolli mängima sinna väljakule, kui ma tean, et minu asja on ainult edasi tagasi joosta ja meil ei ole mitte mingit rünnakut, mulle ei ole kellelegi palli anda, kui ma selle saan. Kõik. Nii, järgne asi. Kui palju on nende 13 mänguga tõusnud mängijate väärtus? Võtame kas või selle Poola mängu. Ütleme, istuvad agendid tribüünil, vaatavad, keda Eesti koolist palgata. Keda nad palkaks? Keda nad palkaks selle Poola mängu järel? Et võt selle vehe me võtame. Huvitav nüüd veel selles peatreeneri teemas on, kui püüda, noh, kuskil ei saa ju kärbes seinal olla, et ei tea, mida on... olgu siis see kolmeliikmeline koondise juhtkond, juhatus või Eesti jalgpalli liider Aivar Pohlak üksinda esiklikult ikkagi noh, rääkinud siis olgu siis häberliga või noh, tema noh, kõige loogilisemaks mantlipärjaks peetava Jürgen Henniga kuskil siis suletud uste taga, et mis see täpne seis või plaan seal on, et kui natukene nagu üritada ridade vahet lugeda neid lauseid, siis päris mitu korda on kõlama jäänud kuidagi nagu see küsimus seal, et me ei saa seda vahetust teha, minna Eesti treeneri peale üle, kuna
tema asemele tuli ja peab ka kuidagi nagu valmis olema. Mis just kui nagu viitab sellele, et, et Henn ise ka ei kipu veel seda peatreeneriks astumise otsust siis tegema, mis omakorda viib sellele mõttele, et, et kas äkki jalgpalliliit peaks kaaluma siis ka hoopis mingi nagu järgmise variante, et ei ole võibolla ka Jürgen Henn ainus, keda peaks, a see, a see keda peaks seal, keda peaks seal miks, nagu silmas pidama. Miks Henn sellega niimoodi kõhkleb selles küsimuses? No see on ka spekulatsioon muidugi, aga spekulatsioon, kui see nii on, siis... Et, kui see nii on, siis see on nagu imelik nagu tegelikult. Et ootused on viidud nii alla, et seal, noh, suhteliselt nagu mõnes mõttes lihtne oleks alustada. Väga lihtne oleks alustada, sest tõesti, et ega ütleme sügavama läheb, no nii vajuda ei saa. Ja tulekul on kõigepealt Balti turniir, ja. Noh, mis on ikkagi, noh, ärme hakka nüüd rääkima, et see on nii tähtis turniir, kus, mille võitmine on maailma kõige tähtsam asi, et kokkuvõttes on see ikkagi hea võimalus ette valmistada ja ehitada midagi tähtsamateks mängudeks, siis järgmine faas on rahvuste liiga, mis on ka ikkagi mõnes mõttes selline ka nagu ettevalmistus natuke no, ei ole päris ja ei ole päris EM või MM valikturniir et et täpselt selline hetk kus kus hakata võib-olla mingisuguse uue projekti ja uue ehitamisega pihta. Ja kui nad räägivad et umbes niimoodi et leping kestab selle aastani siis lõpuks ongi tähendab uus treener tuleb paika ja ta ei saa praktiliselt mitte ühtegi nii-öelda kontrollmängu ega süsteemi ja tulebki kohe siis läheb valikturniir kohe. Valikturniir mis on tõesti noh jällegi üli tähtis ta peab otsustavate mängudega nullist nii-öelda pihta hakkama. Nii, aga läheme edasi Eesti spordis toimuvaga ja Eesti olümpiakomitee muutis siis Team Estonia toetussüsteemi nii tippudele kui ka noortele ja seal tehti ka päris korralik reha ja toetatavate nimekirjast siis olid suuremad pudenejad. See ei ole mis päris õige. Kelly Sildar, EP naised, EP naised kukkusid ju see tasemele. See tasemele, nad ei ole päris pudenejad. Ei, pudenejad siis no, selles mõttes, kus nad enne olid. Aga võrra see, mis, okei. Aga siis jalgpalt siis kukkusid päris ära Eva-Lotta Kiibus ja Marko Kilp näiteks. Et noh, tegelikult tervikuna ma arvan, et siin on nagu mõistlikud otsused, et no, paratamatus mingis mõttes. Ja paratamatud ja see, et ütleme võibolla siin mingid asjad omati rohkem kokku, et jääks nendele, kes te on, nagu jääks rohkem ka raha, et seal mingi noorte summasid ju suurendati, eks ole. Et see on nagu hea värk ja ka siis neid, kes kell tulemas pole, no sa ei saa nüüd lõputud seal ju hoida, okei, okay, kelle siin vigastused, siis võtame Kiibusele siin nagu vigastused, aga Kelle Sildarul ka. Ja Kelle Sildarul ka, et võibolla siin peaks nagu vaatama natuke mingi koefitsendiga seda, aga need, kes kogu nagu võistlased teevad ja tulemas pole, no siis oota, mõttes langed välja seda. Oota, te hakkame nüüd sealt pihta, eks, et Kelle Sildaru vigastus, Kiibus vigastus, Peljaeva sai emaks, on ju, ta ei saanud ka ju võistelda pikalt, Katrina leis pikk vigastus paus on ju, eks, et neile ei olnudki. Kuigi neile anti niigi aja pikendust. Ei, ma saan aru, et neile anti aja pikendust, aga selle aja pikenduse ajal ei toimunud ühtegi turniiri, mille kas võitmine või esikaheksesse, esikümnesse pääsemine oleks toonud nad palgale. Ei olnud ühtegi turniiri. Oleks seda lüppel pääsenud, oleks seda rahulikult palgale. Nii, aga vaata. No järelikult oli. Oli, sest see jamad. Kui nad oleks olümpiapileti saanud, siis ma olen kindel, et nad ei oleks see tasemele kukkunud. Mitte kindel, no siis nad ei olekski. Ei, aga meil ei maksta ju toetust selle nii öelda MK-etappide peal. Vaata, ma räägin, et olümpiapilet oleks neile tagant selle. Neile on üks eesmärk see aeg, jõuda olümpiale. Nii. Ei jõudnud, loomulikult kukud ära, loomulikult. Nii, tähendab, kellele makstakse EOK toetust? Maailma, MM-il 8 paremale, olümpial 10 paremale. Õigus, eks? Mitmes nad maailma edetabelis on? Ütle, ma aletan, kas nad on 7. Või 8. Või 6. Ehk siis nad on maailma 8 paremulgas. Kui, ei pidanud, mis hakkad, täielik kõige plema hakkad ära. Siis maailma edetabel ei puhtu üldse asjasse. Ei, aga neil ei olnud ühtegi. Neil oli ülesanne jõuda olümpial, kas sa saad aru sellest? Oleks siin jõudnud, oleks korras olnud kõik. No, aga sa saad ju ise aru, et kui keeruline on jõuda vehklemises olümpial. Ja ma saan aru, ja eriti veel. Ja neil on võimalus, näiteks tulevad suvel siin EM mingid asjad on võimalik tagas saada sinna vaja. Nii, ja järgne asja on ju see, paganama. Et see oli tõesti, võistkonnal oli ju see vigastuse probleemid on üks. See oli samamoodi vigastuse probleem. Ei, no meil oli võistkonnal, kuule, meil on kuus naist seal, näe. Meil on kuus naist, rahulikult saab seda võistkonna kokku ka siis, kui nii. Kaks tükki vigastatud. Nii, ma sellel teemal nüüd kirjutan varem, tähendab ühesõnaga, mina olen selle asja läbi elanud. See oli vist aasta 2009, kui Irina Emrich, kes oli võitnud kolm individuaalset medalit,
kaks EM-il või kaks MM-il ühe EM-il, võeti palgalt maha. Okei, siis C-kategooriate olnud, aga ta võeti, noh, kõik võeti maha. Ja pidigi põhimõtteliselt oma abikaasa rahade peal seda vehkimist jätkama. Nii, oleks ta praegu tõesti nagu stepsli seinast välja tammanud. Meil ei oleks olnud ei olümpiakulda, meil ei oleks kõiki neid järgnevaid medaleid olnud ja ajalugu näitas ju ära, et see oli suur viga, et võeti maha. Ei, jah, aga mis aluse sa neid hoiad seal siis? Näe? Kuule! Mis aluse sa neid hoiad? Peep. Et kes nad neid kunagi tulemas saad elu lõpuni seal stipi peal neid? Peep, kui on või sportlane tulnud olümpiavõitjaks ja kahe... Üsna värskelt ka. No siis kui kolm aastat tagasi. No ikkagi suht värskelt. Pärast seda pole mitte ühtegi tulemust. No MK etapi võit näiteks. Jah, nii. Et kas see on okei? Kas see on täiesti mõistlik ja arvesta muidu? Ja nad asjad ju see peal, nad ei ole ju maha võetud päris. Nii, Peep, me võrdsustame, vaata, kes seal sees on. Ma pakun sulle välja, et seal on mõned nimed, sa ei tea isegi, kes nad on ja millisel spordialal nad on. Ja nad on võrdsustatud olümpiavõitja, olümpiapronksi ja Euroopa meistri Katrina Lehisega. Nad on võrdsustatud, nad on sama... Praegu hetkel on seis selline. Nii, tähendab. Alati võimalik sealt üles tagasi tulla ju. Nii, Peep. Mida siis küsimus on? Peep, ma teen sulle pakkumise. Mina võtan EP-naiskonna liikmed plus Kelly Sildaru ja sina võtad suvalist sama palju C-kategooria sportlasi. Nii, ja kumb järgmise 5 aasta jooksul rohkem tiitlivõistluste medaleid võtab iga medal pudel veini. Ei, kui sõrgus, ma olen Jaaniga selles mõttes nõus, et... Me ei saa. Ei, selles mõttes peab ei ole. No mingi süsteem peab olema, kuidas sa neid seal hoiad? Aga seal tehakse kogu aeg, kogu see C-kategooria on ikkagi selline tunnetus. Ei, no C-kategooria ongi, aga A ja B peal ei tehta mingi tunnetus. No erandeid tehakse ikkagi. No väga vähe. Need samad vehklejad olid ju erandina ja neid erandeid on tehtud kogu aeg seal C plus B. Mingisuguseid nii-öelda miinuseid ja plusse on seal ju eranditena tehtud kogu aeg. Et noh, selles mõttes mingisugune realistlik pilt. Et kellel ka päriselt on, ma ei tea, lähiaastatel võimalus midagi võita suurvõistlustelt, noh, võiks seal lisaks sellele nagu eeskirjale ka nagu kaasas käia. Ja mis teeb antud juhul asjad traagilisemaks mõnes mõttes, ongi nüüd see, et teisel pool on siis, noh, kõik ei saa EOK vastutus olla, me oleme nõus sellega ka, et siis on alaliidud ka kuskil. Ja mis antud juhul vehklejate puhul teeb asja nüüd eriti traagiliseks, on see, et noh, sealt mulle tundub, ei ole küll mingisugust tuge loota. Lugesin eelmisel nädalal siis Postimehes seda põhjalikumat lugu, kus oli räägitud nende sportlastega, kes olid langenud siis seal hierarhias ja rahadest ilma jäänud. Ja siis sain teada, et Erika Kirpu käis näiteks viimasele MK-etapil oma raha eest. Jaa. Kulga Fõns on normaalne või? Jaa, ja kus juures, kus oli viimane? See ei ole normaalne. Ei, aga ta on ju koondis, ta on ju seal... Kinni maksti nendel, kes naiskonna võistlusel, sellel. No jaa, aga mis asja? Jutkeb Iina sõidust. Ei, ma saan aru küll. Ei, aga see ongi, aga see on täiesti absurdne loomulikult, sest et ega siis koondis ei koos näinud, sest neljast, kes naiskonna võistlust teevad, vaid koondis on seal ju suurem. Meil on ju 6 naist koondis. Kui sa individuaalvõistlusel esindad ka Eestit siis. No muidugi, ma räägingi, et see on, aga see ei ole mitte enam see EOK nende Team Estonia kategooriate viga, et see on alaliidu idiootsus. Me oleme korda teis rääkinud vehklemisliidu, no täitsa küündimatu pehme tõud asja äämsest. Nii, aga nüüd võtame edasi. Nüüd on veel enne seda EM-i, kus enne EM-i on veel kaks maailma etappi. Üks toimub Kolumbias, Kaalis, ja teine oli vist kuskil jällegi seal Saudi Araabias või kuskil seal maal. Ja nüüd on niimoodi, et praktiliselt mitte kellelegi ei maksta neid kinni. See on ju alaliidu viga, mis me räägi mulle Team Estonia asjast, see on alaliidu probleem. Nii, kas Eesti sport peab sõltuma, meie spordi edu peab sõltuma sellest, kui tugevad on alaliidud? Jah, alaliit on nõrk. Kõik, me oleme sellega nõus ja kõik, ja tähendab ühesõnaga, me loobume teadlikult medalitest sellepärast, et alaliit on nõrk. On nii. Kes siis peab see kinni maksma? Nii, kogu aeg ma olen siin pikalt rääkinud. Enamus riikides, mitte kõigis, aga enamus riikides on Team Estonia, tiim, mis igases kõik need tiimid on, eks, üle maailma, Suurbritannia, kõik see.
kui sportlane jõuab koondisse ja saab nii öelda kategooriale, kõik kogu see tiim võtab üle kogu finantseeringu, kõik. Alaliidu meil ei ole see süsteemi. Aga miks me ei või tekitada? Ja kus raha tuleb? Alaliidu no, sai maksta A-kategoore toetust, kuhu see raha nüüd läheb. See raha jääb ju alles. See sama raha jääb ju alles, see A-kategoore toetused. Need ei kao ju kuhugi. Ei, ma ei tea, kas teab alles. Ei, no... Need asju seal mängitakse ringi vastavad sellele. Ne? Vaata ise, kas tuli juurde A-kategoore sportlasi? Ei, A-kategoore sportlasi no, tuli juurde, no, aga järelik... kui sa vaatad neid B ja C, siis seal need summad liiguvad sinna ära võibolla. Nii. No, okay, see on küsimus EOK-al natuke, et võibolla seni nad miinusega askeldasid hoopis näiteks. Aga me ei saa mitte midagi teha, tähendab ühesõnaga, kui on üks alaliit, nagu oli omal ajal suusaliit, oli väga tugev tänu Alaverile, praktiliselt ainu üksi tänu Alaverile, eks? Ja sellele tiimile nii-öelda, kelle ta sinna enda ümber koondas kogu kontora ja neil oli raha tõesti uppusid sinna raha sisse vaikselt ära. Ja kui vehklemisliidu saad ju praegu see sest nagu segast, ütle, mis on siis sinu idee, kas sinu idee on see, et need sportlased, kes on võitnud kunagi kuskilt mingisuguse medali peavad karjääri lõpuni olema A-kategoore peal või? Ei, mitte A-kategoore peal. Mille peal siis? Näiteks B-kategoore. Kõik ei... elukarjääri lõpuni või? Ei. Kus sa võtad selle, kus sa tõmbad selle piiri või kus sa teed selle süsteemine? Kuidas sa süsteemi üles teid? Aga selleks ongi see komisjon selle, kes ei, saab hinnata seda, kas nad on täna veel medali potentsiaaliga või mitte. See läheb ju puhtalt subjektiivseks, meeldib ei meeldi, see ei saa nii olla, see peab olema ikkagi... Ei pea olema. Ei pea olema, kui olümpia võitja kahe aasta jooksul... Kolme aasta jooksul kahe, kui me vaatame tiitlivõistlusi, siis kahe aasta jooksul. Selle aasta tiitlivõistlusi pole toimunud. Nii. Et kui nad neli tiitlivõistlus on selle kahe aasta jooksul olnud. On. Neli. Kui... Ja mõlemil, ja kõigile võistlusel on olnud kaks võimalust, ehk siis kaheksa võimalust. Nii. Kaheksa võimalust, Jaan, on olnud seda pikendada. Ei. Miks, kuidas kaheksa? Neli tiitlivõistlust. Jaa. Ja igal võistlusel võistkonna võistlusel on võistlus. Nii, kui on sportlane vigastatud ja on need võistlused sunnitud vahele jätma. Aga keegi ei ole jätnud kõik need võistlusi vahele. Nii, nad ei pääse. Mitte keegi neist ei ole jätnud kõiki need võistlusi vahele. Ei, ta ei jäta kõik vahele, aga kui tal on üks, kaks võimalust, kui kolm võimalust jääb ära. Kui tal on niigi sada võimalust, mõnel muul spordialal pole niigi palju need võimalusi see tulemus teha. Ei, aga ma veel kord räägin, olümpia võitja on näidanud ära, et tal on taset teenida. Ma olen nõus, aga kaua see nagu see kehtib. Ka Norra suusakoondisest on olümpia võitjad välja visatud või välja arvatud, sest et ei ole sama taset ju, paari aastaga. On ju? Jaa, aga neil on, keda asemele panna. See ei ole nii, et viskad koondisest välja, jätad koha tühjaks. Et sa tood teise asemele täpselt samadel tingimustel Norra koondises suusatamises. Muidugi olümpial võitja visatakse ära. Küsige, mis see statuut peab olema sinu arust? No, statuut peab olema see, et kui sa näed, et see naiskond või see sportlane on võimeline võitma tiitlivõistlustel medali, mida näitas MK etappi võit kas või, eks? No, aga, nii. Ei, aga see üks MK etappi võit näitab, mitu MK etappi on selle nüüd selle sisust kolm aasta jooksul olnud? Ütlen, valetan seitse. No ikka, selles mõttes sa ei saa vastu vaielda, ikka näitab ühtest, isegi kui sa ühel MK etapil võidad, no midagi näitab, no, ja seal on neid esi, mina, ja esi kaheksa kohti. See A-kategooria kindlasti ei peaks olla. Ei, mingist B-st või B-miinusest või mingisugusest versioonist. B-miinus või C on praktiselt sanas. No ei ole selles mõttes, et C on ainult ettevalmistus toetus, aga B-s sa saad ikkagi mingisugust palka ka, mingisugust kii. Ja, just täpselt. Ei, minu arust, alati saab teha mingid väiksed erandid, aga kui me hakkame täiesti suvaliselt, et see komisjon, kui mõtle, kui mõjutatav ei. Hakkab see komisjon olema, ei. Kui nad hakkavad tegema suvaliselt need otsuseid, no see ei ole realistlik. Peep, kule. On ikka. Ei Peep. Ole. Oota, Peep, me räägime sellest, et mitte sellest, et kes ütleb, et ma tulen nüüd olümpiavõitjaks või nad on tõestanud olümpiavõiduga ära, et nad on maailma parimad, nad on olnud ka maailmameistrid, nad on olnud Euroopa meistrid. Ja, aga mida nimelt olid? No mis sa olid? 2021?
2021 oli, olid viimati. Olümpiavõitjad, nii. Olümpia... Aga ei, sa räägid maailmeistri, Euroopa meistrid, näe. See oli ju veel kaugemas ajas. No, ei, no, eelmistel aastatel ja mitte väga kaugel. Nad võitsid ju, mis ta oli, 21, kas oli 19 vist 19 maailmeistrit. 19 on juba viisast tagasi. Ei, ma tean, aga näitavad järje pidevalt seda, et nad on võimelised võitma tiitlimedaslid. Ja erand tulebki teha nendele, kes on midagi... Ja pointi ongi selles, et ei ole võidetud medaleid. Selles ongi asi. Ja, aga see... Muidugi nad on võimed. Loomulikult ma usun, et Katrina Leis on igal tiitlivõistlusel medaliks võimeline või üks puha kestendest naistest. No. Ala on juba selline, et seal on nagu alates võimalus olemas. Aga ma ütlen veel kord, kus sa ei saa teha seda niimoodi, et sa hakkad lihtsalt suvaliselt neid määrama, et oh, No, nad on täitsa toredad. Ei, nad ei ole toredad, nad on olümpiavõitjad. Aga Jaan ütles, et nad praegu hakkab sportivõist tegema, kas ta peaks saama ka kohe? Ei, absoluutselt mitte, seda sa ei... Olümpiavõitjad. Ei, sa ju ise, no kuule. Ei, ta on olümpiavõitjad. Olgu, kuule, tõmbame nüüd joone alla, selles mõttes, et te nüüd ketrate umbes neljandat korda, täpselt samu lauseid ja samu argumente ilma, et... Kuule, lähme järgmise teema. Teine selle kuidagi moodi lähemale jõuaksite. Ja, sellepärast, et vaata, loomulikult vaata, mille pärast, olen tasa, nad on 12 aastat saanud toetust ja see on ka üks põhjus, miks neil on need medalid kõik olemas. Nüüd võetakse toetuselt ära, võibolla mõni lõpetab, mõni kaob ära lihtsalt sellepärast, et tal ei ole palka, tal ei ole millest. Kohe on EM tulemas, sa kohe saaks tagasi sinna, kui tahavad. Nii, võtame järgmisel EM. Nii, mina või? Nii. Kodune võrkpalli hooaeg nüüd on lõpusirgel ja äge finaalseeria on käimas ja Võru Varus, et mis on ääretult äge, et Võru siis sinna finaali jõudis ja võitleb siis nüüd TPI võistkonnaga, on vist eks ju? Absoluutselt. Ja TPI ja ABC võistkonnaga. Ja siin kõvasti möllu ja värk oli ja siis oli see vist esimeses finaalmängus. Ja rohkem ei ole, finaalmängi mängitud. Täna on teine. Ja seal tähendab jube palju juttu käib sellest ühe skandaalsest kohtumiku otsusest, ehk siis määras valesti auti läinud palli ja siis olla telekommentaatorite juurde öelnud, kuule poisid ärge väga, väga kriitiliselt sellesse suhtuga ja kõik niimoodi. Aga no ma ei tea, kas üks kohtuniku viga saab otsustada niivõrd kuivõrd palju, aga midagi ei ole teha, et TPI võistkond oli ikkagi kõvasti üle ja läks 1-0 juhtima. Täna vaatame, kas Võru suudab vastata kodusaalis. No eks ta... Seda ei tea tagantjärele keegi, aga eks ta nagu selles mõttes jube pahasti see viga nagu tekis, et esiteks kõik saavad aru, et vähemalt paperil on seal selge soosik selles finaalseerias siis Selver TalTech või mis asi selle ABC politehniline instituut või kuidas iganes me nimetame seda võistkonda, on nagu selge suur soosik selles finaalseerias, et Võrukad on ületanud ennast tegelikult finaali pääsuga mingis mõttes juba niigi. Ja siis oli neil šans esimeses mängus saada see esimene game kätte ja see kohtuniku viga siis otsustas selle, et selle game'i võitsis Selver ikkagi. Et esiteks me ei tea, kui seda viga oleks olnud, siis oleks vist viigi seisel olnud, see oli Selveri game pall. Et keegi ei ütle, et Võru oleks selle esimese game'i võita suutnud, kui sel hetkel oleks seis viiki läinud üldse. Aga see, et ta Selveri oleks ilmselgelt ise olles veel nõrgem sats mängides võõrsil, ilmselt aitab võibolla su murdumisele siis mingil määral kaasa. Et see on ainus variant, ma arvan, neid see suuta nagu, näiteks esimene game nagu ära napsata kuidagi ja siis seda tugevamalt natuke pinge alla panna ja siis võibolla see nagu ära kasutada. No nüüd on kodus koduvile, nüüd tuleb teisele poole koduvile väga lihtne. Arvad, et kohtunikud on juba otsustanud ära selle, et kui ühele antsime juba, siis teeme teisest tagasi. Võtta ikka kossus ka ja kui ühele poole eksivad, siis annavad kohe järgmine ülem rünnak teisele poole tagasi selle. Jah. On. Ja kui see kossu paralleeli tõid juba ja me räägime üsna kõrgest tasemest siin ja mäletad viimane skandaal Euroliigas see oli Barcelona ja Panathinaikose mäng, kus siis mäng Barcelona juhtis võõrsil seda mängu ja siis Ataman korjas tehnilise vea kuskil teisel veerandajal mingisuguse 14. vahega ja see käivitas publiku loomulikult
Ja see, mis siis pärast juhtus, see, mida Barcelona mehed pärast rääkinud, mida nad tunnetsid oma nahal, oli mitte see, et see publik oleks kuidagi häirinud neid tohutult, aga et kohtunike liig kuidagi natuke nagu muutus sellel mängul. Okay. Et kui nad olid korra nagu Atamanil laksu ära pannud, siis nad pärast seda olevat, vähemalt nii oli kaotati tunnetus, hakkasid kuidagi kas alateadlikult või teadlikult, siis ikkagi nagu no, natuke mingi tasakaalu punkti otsis. No, aga see ongi, see on ju vana taktika. See on ju vana taktika tegelikult. Võtta ära see tehniline ja asjad muutuvad. Aga seal taktikas on nagu mitmeid nüantse. Üks nüants on see, et sa käivitad kuidagi oma mängijad võibolla sellega, et lased ennast teemalt. Ei, see on ikkagi ka see. Aga see kohtuniku mõjutamine... Kohtunike teema on seal ikkagi ka väga selgelt nagu sees. Miski mitte. Jah. Aga see on ju inimlik moment. Jaa, aga no see pall oli muidugi Audis, ma saan aru ikkagi. Aga mis on selle võrkpalli teema juures, me siin enne saadet ka põgusalt kiiresti rääkisime, et siin levis video sellest, kus U20 noormeeste meistrivõistluste finaalis, kus 3-2 võiduga lõppes mäng ja lõppes sellega, et üks pool sai punase kaardi ja sai 15 punkti vastane, siis ma tahaks nüüd küsida, et mis kohaga see kohtunik nagu mõtles, et okei, seal ei olnud nagu midagi, noh, lõi seal, kuna mäng, noh, oli nagu võrgu puude ja siis ja viha osa oli pall lakke ja no selle eest anda punane kaart viimases punktiks. No see on, ma ütlen, see on idiootsus. Täiesti, ma olen nõus sellega. See on täiesti idiootsus. No kurat, et kohtunikud igal üks puhamis alal, no te ei pea olema ja te ei tohi olla mängu otsustajad. Ne? Et kutsu selliste asjadega, jaa, te ei tohi olla mängu otsustajad. Ma sattusin kõige võrkpalli inimesega eile rääkima, ta ütles ka, et no, kutsu see noor poiss enda juurde. No, me räägime noorest mängumeest ka. Ei olnud mingisugune, ma ei tea, Ardo Kreeks seal, kes on elus kõike näinud. Et kutsu enda juurde, ütle kuule. Ma võiks praegu selle mängu ära lõpetada selle viha purske pärast, mida sa lubasid endale, aga kuna ma ei taha mängu otsuta, siis ma see kord andestan veel sulle ja ma arvan, et see jääb kutil eluks ajaks meelde. Ja ma olen kohtunik rääkis, et mis jama neil on, miks nad on emotsioonide vastu. See on ju puhas emotsioon ja see annab mängule, okei, ta oli lubamatu liigutus, aga see annab sellele mängule nagu seda värvi ja emotsiooni veel juurde, et miks ja samas see korvpallis see, et meeskond tõuseb püsti pingi peal ja ei tohi ja see on mingi negatiiv emotsioon. See on loll jutt, no. See on loll jutt, üks puha, mis alas te räägite kohtunikult. See on loll jutt, iga emotsioon on ta nagu vihane emotsioon, on ta rõõmu emotsioon. See käib selle mängu juurde ja annab selle mängule sellise õige nagu tundena. Kui me need emotsioonid maha keerame, siis see on nagu raamatukogust, et tolmused, ma olen uppe tõstad ringi edasi tagasi. Jah, tõsi, mulle meenub ka meil Kossuliigast see, mis te Vefi peatreener, kes siin korvpalli nagu reaalselt ei. Kõmmutas nagu publiku suunas, aga no antud juhul see ei olnud võrreld. Ja kohtu peab tajuma ka, mis hetkel ta mingid otsused teeb. Kuule, aga tead, ma lihtsalt hakkan praegu selle jutu peale mõtlema, et kuule, mis kuradi jama näiteks kergejõustikus toimub? Sportlane võidab 100 meetri jooksul, tuleb olümpiamäng. Hakkab seal käetega vehkima midagi, tead, röögi põrgul. Jussein Bolt mäletab, tegi mingit. Ja mingi kaotaja vahest seal vihane. Gerd Kanter jooksis ja olümpial mäletad. Mäletad, jah. Ta ei tohtiki seda minna, ütlesa. Ja tegi Boldi liigutust järgi. Jah, täpselt. Et teeme ka kerge jõustikus. Absoluutselt. Emotsioonide välja näitamise puhul. No, ma vaatame, siis 10 võistlejad või noh, tegelikult ka Eesti alade tegijad teevad seal mati peal, kui nad teibas latist üle saavad. Kuule, mäletad ju Erki Noolda võttis selle kombinatsiooni maha. Jaga, see on kohe kollane. Ma kahtlustan, et Kossus saad ka tehnilise kätte. Kasemets või noor pakk särgi ära võtab endal. Rivib puruks. Aga miks, noh, ja see... Hardingi tõmbaski särgi puruks eest. Jah, oli. Ja. Noh, kuidas nii saab siis? Jah, rikkus omandit, riigi omandit, olümpia. Aga ma tahaks korra selle võrkpalli juttu tuua ikkagi nagu kõige olulisem asja juurde. Eks siis see, kuidas võru on tulnud pilti, see ikka ülikõva. Ja noh, aina rohkem mõtled sellele nagu selles kontekstis, paned sinna juurde näiteks ka Rapla Kossu, millest meil natukene tuleb juttu siin pärast, või Keila Kossu või ükskõik Põlva käsipalli näiteks, et noh, suured linnad suurteks linnadeks siin, Tallinnad ja Tartud ja Pärnud, kus neid erinevate alade tiptasemel tegijaid mahub nagu rohkem, aga nendes just väiksimates linnades ülikõva, kui nagu igal ühel oleks üks selline, ükskõik mis võistkonna alase siis on, olgude võrkpall, käsipall, jalgpall, korvpall, üks selline, kellele siis käia kaasa elamas ja kes mingisugune noh, 6-7-8 kuud aastas pakub mingisugust nädalavahetust, kus siis, või nädala sees päeva, kus siis kaasa elada ja
ja kus vahel sünnib veel midagi nagu nii ägedat, nagu siin võrukad on praegu püsti pannud. Just. Aga sujuvalt läheme korvpalli. Vaadake kella ka natuke. Sujuvalt läheme korvpalli juurde üle, samal ajal kui kõlgutavad mehed Keilas jalga või siis mine sa tea, mis salatrenni seal täpsemalt tehakse, laktaadid on kõik laes ja vormi timmimine käib ja samal ajal treenerite staab kindlasti jälgib kõiki mänge, mis võimalik on, eriti Pärnu ja Petsa Kalev Graamo, Eesti-Läti liiga treenerite staab. Eesti-Läti liiga veerandfinaal duelli, mis siis eilsega läbi sai, saame siis teha kiire kokkuvõtte, et Petsa Kalev Graamo sai Pärnult oma jagu nii-öelda vastuhakku tunda, aga tüüris ikkagi oma võitude seeriat edasi ja kindlustas koha Eesti-Läti liiga esinelikus ja samal ajal siis Tartu no on kuidagi sellist väga konarliku hooaega jätkamas väga konarlikult, kus siis kõigepealt lõppes Põhja-Euroopa korvpalliliiga veerandfinaal kaotusega Rumeenias ja algas koduse liiga veerandfinaal väga suure kaotusega Ventspilsis. No eks on, ütleme, kõigepealt vähem on rääkida mõju sest Kalev Pärnu mängust, et eks, või mängudest, et eks see Pärnu algus oli muidugi nagu ehmatav. No tormiline. Nagu kõigile, ma arvan, neil endile kaasa arvatud ja see, kuidas Kalev sellest väga kiiresti välja tuli, muidugi näitab Kalev Graamo selget tugevust, et siin pole midagi rääkida, et see ütleme, see keeruline hetk lahendati ikkagi sisusid, see on mingi 6-7 minutiga ära, et jah, no seal mingid nüansid nagu on, mis seda minust mõjutasid, aga sellest tahak nagu väga rääkida praegu. Ai, siin käib juba väike strateegia sättimine koduseks playoffiks, ma lisan nii palju selle Kalev Graamo kohta veel, et ma olen nõus sellega, et see kuidas eriti selle miinus 20 pealt välja tulid ja verest välja ei löönud ja kuidagi ajasid seda oma asja oli nagu tunnustus mingisugusele süsteemile või nagu tööle, mida Heiko Rannula treenerid ja see meeskond on teinud hoolimat sellest, et siin on mehi langenud ja ei ole leegionäridega õnne olnud, nüüd jäädi ühest meest veel ilma, kes oli toodud siin vigaste meeste asemele põhimõtteliselt. Paar mängu teha ja kogu muusika. Et ebaõnne on nagu kõvasti olnud, aga noh, teisest küljest kogu aeg on see tunne, vaadates nii seda Pärnu mängu ja neid mänge õigemini ja mõeldes, meenutades ka Kalev Graamo mänge Tartuga, pannes kasvi neid koosseise nagu kõrvuti, on see tunne, et no, tegelikult see Kalev ei tohiks nagu löömata olla siin koduses konkurentsis, et noh, need vahed paperil ju ei ole tegelikult midagi nii suure, et kui sa Tartuga eriti hakkad kuidagi mees mehe vastu võrdlema, siis ei ole seal mingisugust kosmost vahet ja isegi Pärnu, kui sa noh, ma ei tea, kas või nende kaks potentsiaalset liidrit eile võtta, siin Markus Post, ma ei tea, ühe kolmesegi sisse saanud ja vaba viskeid natukene paremini visanud ja Troy Barnes, kes oli 8-0 vist, ei ole. Peale. Et nagu natukene sealt juurde üldse mitte mingisuguseid nagu ülemõistuse asju ja see asi oleks võinud nugade peale minna. Oleks aga samas see, jah, et Kalev Graamo niimoodi nagu ära ei vaju ja isegi kui keegi vajub, siis leidub seal keegi, kes omad ära teeb noh, nagu, ja mõni mees, kes alati tundub otsustavates mängudes praegu asjad ära teeb, nagu see Männi Suarez näiteks, kes kuidagi on jätnud, saanud ka sellist erinevat tagasisidet siin hooaja jooksul, aga nüüd asjad otsustavaks lähevad, siis kuidagi nagu väga selgelt on välja joonistanud, et ilma asjata ei olnud mees Bulgaaria liiga, mis oli finaali või playoffi MVP ja ilma asjata ei aidanud Chile koondisel Argentiinat hiljuti võita, et midagi seal mehes on ikka ilmselgelt olemas. No kindlasti päris kõva pea valu vastastele. Kindlasti on, aga ütleme, mis see Tartut puudutab, siis jah, ütleme, Tartul on suhtna keeruline, eks nad äksis see Ventspili mängule ju otseselt Rumeeniast, ütleme, valuse kaotuse peate võibolla see emotsionaalselt ka mõjutas, et jah, ütleme, väga raske, et täna on siis neil vist teine mäng kodus. Samas... Homme ei olnud. Ah? Kas mitte homme? Või oli homme, jah, ei, oligi homme kolmapäeval. Et samas Ventspils on hästi ka sõike üles alla võiskavad, nii nagu Tartugi, et ma nagu ei arva, et see seere päris läbi peaks olema, et minust kas mitte eelmine aasta olnud ka niimoodi, et Ventspils esimese mängu võitis ja siis kaks järgmist kaotas või? Võis olla küll, jah. Kui ma õigesti mäletan praegu, aga mis puhutab seda Põhja-Euroopa liigat, siis no, eks see mäng näitas ära, et see meie alagrupp oli ikka pagana tugev. Kuule, esinelikus on kolm meie alagruppi võistkonda ja neljas võistkond, see Pakken Peers pääses ju tänu lisa ajale üldse sinna, et päris lähed oli nii, et neli meie alagruppi võistkond oleks seal Final Fouris. Selge. Nii, ja, et see selgeks sai. See selgeks.
ja see tõstis meie väärtust nagu päris kõvasti. Aga tervikuna jah, et me päris kõvad satsid on selles erikus, et selles suhtes ega seal jah, Tartu no, oleks võinud sinna pääseda, aga ei kindlasti pidanud sinna pääsema, et see sama see Rumeenia klubi, no, kellega meiegi mängisime voluntaari, no, ikkagi üle miljonilise eelarvega võistkond, et kõik need, kes see liiga kriitikud siin on, siis asutas see voluntaariga mängides asus nii kõva kaitset, nagu nemad meid siin ja selle sarja esimes mängus peale tulid meile, no, pole asutas nagu kohanudki varem. Isegi Kalev Kraamud. Kalev Kraamud kaitses teist suune. See oli hästi kontaktne ja hästi selline füüsiliselt nagu ebameeldiv, eriti noorte meestele see mõjub nagu hästi. No nii, laseme kelli. Läheme kiire vahemängu juurde, teeme tõesti kiiresti ja Eesti jalgpalli tšempionaat siis liigub vaikselt edasi, on mängitud 4 vooru, eksu. Noh, mitut mängu tõeti vaatamas käinud? Ma tean, et sina käisid. Jaa. Ai, kus siin saab peesitada, mis mängul sa käisid? Jaa, aga... Paidele vaad, jah. Kas vaatasid lõpuni või? Ei, ma läksin natukene lõppu ära, ei, asja oli ka, aga... Enne lõppu ikka ei lähe õige spordisõber üheltki võistluselt ära teeb. Aga sa ei tea, mulle ei tarvis minna. No, sinna pummelungi või? Ei, ma läksin naiste korvpalli veerandfinaali otsustavat mängu vaatama. Audentes Pärnu. No ikkagi enne lõppuni. Ei, no, seal, kuna see, ei, nagu seal oli klaar ja seal oli põnevad sümmused parajasti käsin, siis tuli kiiresti ümber kolida. See oligi planeeritud tegevust. Nii, aga siis nüüd... saame sinult hea analüüsi ikkagi. Kas Levadia on võime kulla? Kas riputame kulla kaela ära? Ja, riputame kulla kaela ära. Ma ei ole ka teisi võistkondi näinud, aga ütleme, ma tunnistan, et ma olin tegelikult ise Paide poolt, sest et kuidagi Paide võistkond on siin ühte podcasti kuulates mul nagu sümpaatseks saanud, eks ole. Et aga kahjuks neil on nagu midagi vastu panna Levadile, et Levadia mängis ja kontrollis seda mängu väga hästi. Et mäng ei olnud võibolla üliatraktiivne tegelikult oma olemus, et oli siuke, noh, oli nagu ta oli, aga Levadia oli nagu selgelt parem ja kontrollis, et ütleme, väga hästi alustanud kohata, aga kõik tulemusi on nüüd nähes ka nende mängu, siis väga, väga võimas küll, aga soovitan kõigil ikkagi minna staadionile, sest et ütleme Levadia treenerite brigaad on muidugi omaette vaatamisväärne seltskond tähendab. No, seal lisaks selle, et nad seal nagu ütleme... Saad poisike. Et nad, muidugi, lisaks selle, et nad juhendavad meeskonda, tegelikult kohtunikega, on neid päris palju oma vahel seal nagu mingit nagu šämelemist, tead, näe. Et see on nagu... Ja seal ühe korra, näiteks mind nagu pani, kohe vaatasin, et kas jalgas nii võibki. Abitreener lõi jalaga tooli korraks minema, eks ole. Ma ütlesin, no, et kostus oleks otsa eemaldamine olnud, aga ei. Siis lõpuks kohtuegi oleks siin näiteks kollast kaarti. Aga mis jalgad pingile kollane kaarti ei maksa muidugi midagi. Et seal võib teha igast sirkust ja ei seal pulli seal kõvasti. Ja, aga nüüd pärast 4 vooru on selgelt näha, et FC Flora peatreeneri vahetus on ennast ilmselgelt õigustanud. Meeskonna on 5 punkti, eks üks võit, üks kaotus, 2 viiki. Et kui oleks vana treener jätkanud, siis oleks võib-olla... Ei, ma just ütlen. Mehed on väga, ju väga mitu staarmängijat, ei ole veel ju Eesti liiga sõjeti panustanud. Seal on põhiline see, et sisekliima on väga hea. Siin ei ole muud midagi. Ja kõik on peatreeneri taga. Ja kõik on peatreeneri taga, siis on väga hea. Sa oled ikka nii sarkastilised inimesed. Ei, kuidas nii? Vastu pidi. Mina olen väga alati treenerite selja taga. Ja teine asina, ma ütlen, oleks vana treeneri jätkand, oleks nulli peal olnud praegu. Nüüd on 5 punkti. Nii, vahetame teemat. Kiidame paarisada korvpallifänni, kes üle Eesti erinevatest klubidest, ka Keila fännid minu teada panustasid vist selles aktsiooni. Keilaga meeskonna buss oli kohal. Absoluutselt. Kogunesid siis neljapäeval Rapla valla volikogu, et meile avaldusele kogusid seal peaaegu 1000 allkirja. Selleks, et mõjutada siis kohaliku vallavõimu, ikkagi tegema otsuseid, mis lubaks Rapla kossuga Eesti mõistes tipptasemel ikkagi jätkata. Et kiidame fänne, kes üle Eesti koondusid ühe klubi jaoks raskes hetkes. Jaa, see on nagu sümpaatne, et klubid 11 nagu toetavad sellisel
sellisel hetkel, kui palju siis nüüd kasu reaalselt on, on muidugi omaette küsimus või ma segan, ja mul algul natukene nagu tunduski, kui see uudis välja tuli siin, see neil koondis ja paus oli vist ka suhteliselt lähedal ja see tuli see suur lugu meil välja sellest, et ohud on olemas, need otsused ja protsessid on käimas ja mu esimene nädal kuidagi möödus selle uudisjärel, kuidagi nagu nii vaikselt võibolla kuskil pulbitses midagi, aga mul hakkas juba hirm tekkima, et kas tõesti nagu midagi ei järgnegi, et mul oli väga ja meil lõpuks näha, et siin nii Rapla fännid kui ka teised fännid on ikkagi hakanud klubid siseringis on seda teemat ja kine, aga noh, avalikuse jaoks tundus et nagu selle kohaliku vallavõimu mõjutamist on nagu vähe võitu ja seda vallavõimu on seal ka käidud mõjutamas mõjutada ka mitmete instantside poolt, aga kõik ei pea kavaliks ette tulema. Aga ei, no fännid kindlasti peaks. Ja tähendab lihtsalt, mul oligi küsimus, et kas näiteks Eesti Korvpalliliidu või neid asjapulki ka seal nii-öelda demonstratsioonil oli ja tegelikult kas nemad on... Demonstratsioonil ei olnud, Jaan, aga ma võin see ütelda, ei, et just. Küsimusega on tegeletud. Ah, selge, siis on väga hea, sellepärast, et see oleks kõige hullem oleks olnud siis, kui see Korvpalliliit oleks öelnud, ah, mis meil poh, Poht kindlasti kellegi ei ole sellest, kui võiskad ära kaob, et küsimus on selles, et kas on leitud lahendusi, siis see on nagu omaette küsimus, aga seda, et korvpalliliidul või teistel klubidel või ütleme seal kuskil ka valla sees seal mingid teatud inimestel oleks poht, seda kindlasti ei saa ütelda. Jaa, sellepärast paneme siia kõrvale võrkpalli, mis on kahetsusväärselt kahanenud neljale võistkonnale, kus enamasti ju parimetal aegadel mängis enamasti seitse satsi. Seal oli ikka naldeid, jah? Kõik. Seda ka tänu sellele, et see number on ka nii suur tänu sellele, et on ilmunud välja Võru näiteks. Jah, Võru paljaks olnud, oleks meil kolm satsi, Kui medal käes, Medal käes, selles suhtes ma arvan, et kes see medalit jääb, see kirub, et kuradi Võrud, et mida tulid siia sogama. Jah, ja Peep võibolla mängib siin mingit topelt mängu, tegelikult toodab ka, et ühel hetkel kolm satsi on ainult. Võrul käsi kokku, eks ja, ole. Et kolm satsi Eestist, ütleme, seitse Lätist, kümnene liiga, seal läheb nagu läheb, aga vähemalt kodus saab medali kätte, kindel värk. Jah, nii on. Nii, aga Martin Himma on siis meie... kuidas ma ütlesin, sotsiaalmeediastaar suusataja või suusataja sotsiaalmeediastaar, kuidas pidi ütelda. Ja tegi siis ka mingisuguse postituse ja kus ta siis süüdistas klassikatehnika paarisprindi Eesti meistrivõistlustel konkurente uususamu kasutamises. No, Jaan. Üsna tuntud konkurendid olid seal kõik, ma saan aru, Indri Roos ja vist oli Raido Rankel ka või? Ja, aga no teisalt jälle, no kui niuke jama juhtub, no üks asja on, võt see sotsiaalmeedia on ju see tänapäevane hulluseks. Aga Peep, kui oleks niuke asja olnud, kas sa ei oleks läinud lihtsalt nende... Ei, mitte pasunas, sa oleks meeste juurde enn, kuule mehed, mida tegite? Mida tegite? Aga kas sa tead, et... Ei, peale skeppi üle turja pannud. No, ei, no, üle turja... Tead sa, et ta ei läinud? Ei, seda ei, ma kindlasti ei tea. Kas nad siis tegid, kas nad üldse kasutasid või kasutanud? No, vajelgu nemad oma vahel, keegi seda ei näinud. Seda nagu, ja... ma ütlen, et see on siuke ka siuke nagu nii ja naa, et nad... Kui mingit tõestust ei ole, siis on päris keeruline siuks asjaga nagu välja tulla. Et no, raske nagu välja ka mõelda samas suks juttu, miks peaks? Ei, no jah, aga no, sa ei saa avalikus ette tulla, kui sul ei ole tõestus sellele. No ma saan aru, et silmapaare oli rohkem kui üks. No siis, see juba nagu tõestusena mingil määral kvalifitseerub. Kui ta oli rohkem, jah, siis küll. Jah. Aga noh, tähendab, ma ütlen, et see ei ole küll mingisugune kitumine või mingi asi. Tõesti, mehed, kas me võitleme ausalt või ei võitle ausalt? Nii. Aga olge maasad, eks ma olen kui suudatud, mis on klassikatehnika nagu, kuidas ma ütlen, nagu austaja, eks ole? Aga palju, kui saaks kiirelt edasi saada, siis... Küll sinagi, neid isegi MK tasemel me näeme neid üsna ebavajalike rajavahetusi seal aeg-ajalt, et tohutult on vaja raha vahetada. No siin lippa, tead, lähe kõrval. Kuule siin ka lippale tagasi ikka, siin ka ei saa näha. Noh, väga õige. Nii, võtame järgmise teema ja räägime suusatamisest, aga seekord freestyle suusatamisest, noh, olgem ausalt, ikka asja on ääretult totter. Henri Sildaru võitis juunioride MM-il
pargisõidus pronksi ja siis oli piigairi võistlus, seal tehakse ainult üks hüppe, aga no okei, seal mitu hüppet teevad kõik niimoodi. Ja siis hetkel, mil siis Henri Sildaru juhtis seda võistlust, seal kvalifikatsiooni toimunud, kõik lasti peale, juhtis, järsku kohtenik ütles, et kõik ilmastikutingimused on niivõrd kehvad, kõik me lõpetame võistluse, katkestame ära, pakkige kotid, sõitke koju, ja olge õnnelik. Kus üles pargisõidus oli, ma saan aru veel olukord, kus vist hilisem võitja siis, jah? Et seal on siis selline element, kus on võimalik võistluse ajal siis nagu appelleerida veel kohtunike jagatud punkte ja siis vaadatakse need punktid üle ja siis soomlasel, vist oli soomlane see, temal õnnestuski siis nagu välja lunida viis punkti. Lisapunkte saades, võistluse ajal käis see kõik, et noh, see on sama kui ilu isutamises, näiteks tuleb Niina Petrõkina punktid tulevad tabloole, selle peale läheb treener, esitab mingisuguse apelatsiooni Vaide. ja siis kusagil mingi, ma ei tea, 10 minuti jooksul on võimalik, et seal vaadatakse veel mingi element ümber. Või siis näiteks korvpallis on ju pool mängu käivast, kaotati 10 punktiga, sa lähed kohtunik laujurde, kuule, ole hea, pane meile 5 punkti, pane mingi 5-6 punkti meile juurde. Öeldakse, et okei, keritatakse tablood ja ongi 6 punkti juures. Normaalne ju. No, väga normaalne. Miks mitte? Ja, aga see, et sa korraldad MM-i, juunioride MM-i, inimesed on tulnud ju kohale Uusmeremalt, Kanadast, igalt poolt, okei, eurooplased, vähemaga noh, lähemalt eks Itaaliasse ja kõik niimoodi ja sulle ei ole ühtegi varupäeva, midagi et põhimõtteliselt kui sel päeval finaali läbi viia ei saa, siis on kõik võistlus tühistatud, no see ei ole ka ju see ei ole normaalne muidugi aga see ette peale, kuidas mõigad ikka võistluste korraldused ja suured spordiorganisatsioonid ikka tegelevad mingi täieliku jaburusega ja? Et see on nagu imelik, et kuidas kas siis nagu tõesti mõistusega inimese jagu sinna nende asjad ette otsa No juhu, siis mitte. No nii. Nii, vähemalt siia laua taha mahub väga palju ja selle saatuse lõpetuseks räägime veel võitlusspordist ka. Eesti judo peab ütlema vist ikkagi endine olümpialootus Kristjan Tõniste, meie kuulsate purjetajate taasin isegi poja ühiseks Tõnu Tõniste poeks siiski. Kapsikutel on kõik ühine. Kristjan Tõniste otsustas hakata vabavõitleks. Tõsi, selle otsuse ta tegelikult on teinud juba mõnda aega tagasi. Jaa, aga siis ta oli amatööride tasemel on ta ju tiitlivõistluste medali saanud isegi. Aga nüüd siis sai oma esimese profi võidu, kui selline legendaarne võitlusspordisari nagu Raju vähemalt ühekordselt tuli vägeva üritusega tagasi, kus siis päris paljud Eesti võitlejad said võimaluse võidelda ja Tõniste sai siis oma esimese profi võidu kirja. Ja, noh, tubli. Judokana ta just, noh, MM-il sai küll 9. koha, aga see on ju, noh, jõuksid 9. kohad, need on ikka medalist kaugel. Et tundub, et see ala sobib talle paremini. Noh, tõsi, samast on 30. juba, et... Oi jumal, kuule, kui sa vaatad kõik need bokseid, värke, särke, tähendab, nad ongi niuks, et sul peab olema kogemust, sul peab olema valu talumist ja kõike muud niisugust. Et tal on ja mis ka väga meeldib on see, et ta ei jäta, ta üritab teisele ajal läbi lüüa. Jah, see on äge. Isegi mõnes mõttes oleks äge mõnda sellist sportlast. Noh, näha võibolla isegi nagu varem seda otsust tegemas, et püüda seda teist ja noh, ikkagi võitlusspordi maailmas üsna atraktiivset karjääri jahtida unistust UFC-st ja või kas või seal teisest või kolmandast maailma sarjast, et UFC võibolla kõlab natukene liiga uljalt kohe esimese asjana. Jah, aga soovime, et talle lihtsalt edu, jah. No jah, aga noh, jah, ei. No ja ma tean, mis seda öelda. Just täpselt. Kuule, nii nagu mina ei ole oma põrinate lauset aastaid öelnud juba. Oho, talitse nüüd ka. Aga sa mõtled kogu aeg seda. Sa mõtled, siin on kohe on mõtte tunda. Mõte vahe. Ja, kohe on tunda. Nii kui me rallist hakkame rääkima, sealt hakkavad mingisugused, noh, niuke... Negatiivne aura nagu hakkab. Jaa, täpselt. Ja seda on siin põhimõtteliselt... Olla see kamsni kraeva. No ja kogu see aeg, mis me siin Kristjan Tõnistest ja vaba võitlusest rääkisime, arvad, et ma ei tajunud seda aurat seal sinu... No, ma tegelesin siin muude asjadega selle ajal üldse. Nii. Väga ebaprofessionaalne. Vaatsa, kus unibetis läinud on. Väga ebaprofessionaalne. Ja see vaatsa, kus unibetis läinud on. Nii, laseme kõlli.
Unibetis saab tasuta vaadata aastas enam kui 50 000 mängu otseülekannet. Seda isegi mobiilis ja tahvelarvutis. Unibet, mängijatelt mängijatele. No mis sa vaatasid seal siis? Muie on näol. Ei ole, see on või see on läbi valu? See on läbi valu, läbi valu. Vaatasin, mõtlesin vaatamata Tarmo Manitsustele, ma pöördusin ikka vanade liistu juurde täna tagasi korraks, aga siin kaks korda, aga ei tulnud midagi. Läks saanud vett vedama ja ma olen 300 euro peal tagasi, nagu mängu alustasime. No, vähemalt on tasunud, nagu no, vähemalt oled lusti saanud. Ütleme. Lusti ikka saanud, jah. No ei, mul on, sa Tarmo kohustasid meid, mind iga nädal ikkagi mängima ja siis tuli meelde, et pagan küll oli vist pühapäeva õhtu, et kuskilt midagi panna, mingisugune panus nägin, et varsti hakkab mäng Arsenal ja Manchester City ja siis hakkasin mõtlema, et no kumma peale panna, mõtlesin, et no et pagan, et et Arsenal, noh, kas ta võidab seda mängu? No ei tea, City on kõva. Kas City võidab? Ei, no pagan, seda ei tea. Arsenal on hästi mänginud. Panin viigi peale, 0-0, nemad mängisidki ja nüüd on mul 320 eurot. No näed, oled liidri positsioonil ja mina olen viimane. See on selge. Tõsi, ma... See on miinuses või? Jah, ma olen miinuses, jah. Aga ma natuke parandasin oma seisu eelmisel nädalal ühe euroliga mänguga. See oli Baskoonia... Efesile kaotasin. Omade vastu põhimõtteliselt, jah. Aga see oli nagu segu sellest, et ma olen Baskoonia poolt selles Euroliigas loomulikult ja kuulun ka nende hulka, kes pigem on rohkem Baskoonia poolt, isegi kui Žalgirise poolt. No, aga, ma tean, et pooled Eesti fännid on täpselt teisel poolel. Okei, kuskil on neutraalsed ka. Aga teine pool oli ikkagi selles, kus minu arust kõik argumentid ka viitasid sellele, et see nii võib minna. Nagu reaalselt ikkagi. See oli selline asjatundlikkus praegu, mis pigem ajendas seda tegema, et vaadates Baskoonia trendi ja vaadates, kuidas FS ikkagi teeb oma viimast spurti ja no tegelikult selles satsis on ju võimu küll. Igava inimese mainit see nagu ikka igava panuse. Selge. Mis siis ikka? Kirjad. Ah, kirjad. Nii, aga nüüd alustame Tarmo rihmutamist siis nii-öelda kohe esimese kirjaga. Tarmo vaimab, ta juukse piir juba tõusis üles. Ei juukse mitte. Aga ma sain muuseks ka otse mõned pretensioonid selle kohta, ma ei nagu midagi ütlenud, kuna ma ise seda otse ei vaadanud. Ja küsimus oli sellest siis, et eilne siis Klamo Pärnu mäng mingi hetk ülekanne lakkas ja küsimus ongi sellest, et on korvpalli pärast ollakse Delfi paketi teljades tekivad küsimused selles osas, kui ülekanded tihti peale kippuvad olema ebakvaliteetsed. No põhjendatud tekivad, Delfi esindajana saan ainult öelda, et põhjendatud tekivad ja saan vabandust paluda ja nii-öelda tunda ennast halvasti ja piinlikult igate pidi. See nii-öelda asjad nagu mõnes mõttes traagiline pool on see, et noh, endal oleks olnud väga raske midagi teha või ükskõik kellel Delfist, et noh, see jada käib ülekanete korraldamise jada või kogu see koostöö jada käib nii, et meie maksame korvpalliliidule, et saada see pilt. Korvpalliliit omakorda tellib selle produktsioonifirmalt ja eilse mängu lugu siis nagu täna hommikul produktsioonifirma selgitas oli see, et see konkreetne ülekande arvuti läks katki, et noh, mida me saame tellijana teha on nõuda nii-öelda siis veel paremat kvaliteeti nii seadmete, internetiühenduste kõikide nende asjade osas. Aga see on ka kõik, et samamoodi ahmisime õhku eile õhtul ja ahmisin ma ise ka. No tihti järgse interneti ühenduste taha, mis võid olla kõikud, ma tean, mingi Keila mängu ajal on olnud ka mingi probleem sellega. No seal tegelikult on korraduslikult asju, see ei ole võibolla saate jõud täna, mida saab teha. Ei, lihtsalt inimesi huvitav, et inimesi saate küsivad, et mis jamadil on, et see suht see on nagu, et võib ju see lahti rääkida. Seal natukene selles jadas, ma ise ütlen, ja olen ka loomulikult suhelnud kõikide partneritega, et seal jadas tuleb natukene astuda mingid samme, et need ühendused oleks stabiilsemad, oleks tellitud võibolla mitu ühendust nendesse kohtadesse, muidugi sellel on mingi hinnalipik, aga siis on viidud miinimumini see võimalus, et see ühendus mingil hetkel alt veab seda, kuidas ülekande arvuti teha 100% töökindlaks, võt
seda vist, seda on nagu keeruline. Seda vist dubleeritakse. Sa dubleerid ja, aga katkestus on tõsias. Isegi kui sul on see teine seal kõrval, siis see ei hoia selle ühe katkestust kuidagi moodi ära, et siis see katkestus tuleb lihtsalt ja midagi ei ole teha. Aga no neid juhtumeid on ikkagi väga vähe. Nii, aga lähme edasi ERR-i Manu ja Marko on saat meil sellise kirja, et siin ERR-is on mitu teemat ja hakkame Marko teemaga pihta, et on pikalt mõtled, et ERR-is ega ka mõnes teises telekanalis pole ühtegi sporditeemalist saadet. Küll on aga erinevalt kultuuriga seotud saated, näiteks ETV Plekk, Trumm või Opp. Ja siis ta küsibki, et miks pole sporti kajastavad saadet teles? Et kas pole vaja, pole tahtmist, pole huvilisi, kes viitsiks seda teha või pole vaatajaid? No. Mis te arvate meid? No siin oli ju, vaata kunagi oli, mis oli mängumäed või mis saate sari neil oli? Oli siin mingisugune oli küll, meistrid? Meistrid oli. Ja, mingi see oli, aga no eks Peep, sina oskad võibolla, sa tunned paremini neid ETV suuri juhte, et kas neil ei ole võimalik maha müüa seda ideed, et teha üks korralik, nagu kunagi oli oota, mis saades oli, kus neid vimpled? Spordiprisma. Ikkagi omaagne legendaarne spordisaade, nagu, et ja see oli tõesti väga hea saadena, siin pole midagi isegi rääkida või arutada, aga ma ei tea, minu arust ma ei usu, et ei oleks nagu vaatajaid, et siis on nagu hea näide ka, et need podcaste on ja podcaste ju kuulatakse ja igas saateid vaadatakse, et, no, aga podcast, et miks ei peaks olema neil vaatajaid. Jah, aga olgu täpsustatud, võibolla ajad muutuvadki ja formaadid ka muutuvad, et uus podcast just ERR-i spordi tegijatelt ju tuligi välja, plus siis see naistespordi podcast, mida siin juba mõned kuud on huvilistel olnud võimalik kuulata ka ERR-i tegijat. Oi, mis mõned kuud, see on eelmine aasta. No peaaegu aasta. Ei, rohkem isegi. Ma ei ole kindel päris. Aga okei, on teinud tükk aega juba, et noh, ütleme pool sealsest sporditoimetusest on selle seisuga juba nagu rakkes ka mingisuguse nagu teise žandriga, kui see igapäevane töö, kas ülekanete või uudiste saatega. Ei, no jah, ERR-i sporditoimetus seedab ikka nagu telesaate, nende asjandega teha nagu telesaateid ka, et mina arvan küll, et see ütleme siuke, kus ma ütlen, nagu sporditeemasid käsitlev telesaade, no haala nagu tõesti on see nagu Opp või raadios nad teevad seda. Raadios teevad, nüüd hakkas tegema iluti. Ega seal nagu otseselt ju vaadata ei olegi midagi nende arutelu saadete juures. Ei, see ongi kuulemine arutelu. Kuule, sul on telepilt käes. Mis on esimese stuudiad ja mingis juhuks asjad, kus poliitikud käivad samal vaidlemas, mis seal vaadata on. Kuule, kui meie olime tele-eetris, meil oli ju taustapildid, värgid, särgid, kõik. Ei, no kuule, see ongi see, et sa käid ju kuskil kohal. Mis sa kultuurisaadet siis teevad? Ei ole ka midagi vaadata. Sama asja, spordis ka lähed kohale, näitad seal. Aga tihti ei olegi midagi vaadata. Kui on kunsti näitus, siis muidugi on midagi vaadata. Mis siis üldse telesaatid teha? Kuule, Tarmo. See loogikul pole mõtet telesaatid tehagi. Kuule, Tarmo. See Plekk Turumm on ju suurepärane saade aegalt. Vaata, midagi põhiliselt mul abikaasa seda kõike vaatab. Seal on see, et kui sa näost näkku teed selle intervjuud, seal on need emotsioonid, värgid, särgid, kõik on näad. See on ja see töötab. See on väga korralik ja hea saade. No ma ütlen ausalt. Seda tüüpi saateid rohkem ma kuulan, kui vaatan. Nii, okei, aga sa saad alati ja teine kord mina loen. Sa kuulad, mis sa paned meelega või mingi liniku teleka ekraanile ette, et ei näeks, mis seal on. No see pigem tähendab seda, et ma eelistangi näiteks podcasti formaate, kus need jutu formaate on ju väga erinevad. Kas sinust ei ole huvitav vaadata ka inimeste näo ilmeid nendes vestustes ja asjades? Sõltub inimesest. No, kuule. Nii, aga teine asja on see, et kui mina oleks ETV boss, oleks öelnud, nii sporditoimetuse juht Rivo Saarna, palun, hakkame järgmisest kuust pihta, mõelge formaat välja, anname teile eetri aega pool tundi, kolmerd tundi tund aega, iga nädal, palun, kõik, antke tuld. Ei, no seal pole ainult eetri aega vaja, seal on vaja ju ajakirjanike aega, kaameramest aega, monteerijate aega, toimetate aega, kõik, eks? Kuule, see on ju meie suur komplekt. Kuule. Ei, ta on suur komplekt küll, aga no, kuule, sa nagu õigustad seda, et ei peagi olema sõiks saadet. Tarmo. Püüan natuke mingit kuule fronti siin jah, tekitada, sest järgmises teemas, mis tuleb järgmise kirjaga, mis siin ma ise reede õhtul
samamoodi õhku nagu see, kes meil kirjutas. Ja, ma lihtsalt ütlen kiirelt ära, et meie teeme seda ju ka põhitöö kõrvalt, teeme seda saadet meil. Ega sellel need spordiajakirjanik, kui nad tulevad samamoodi, istuvad siia. No teile on see, on kaasa, et ETV spordi toimetus päris suur ikkagi. Päris suur tegelikult. Mina arvan, et seal on ressurssi, andke nüüd head kolleegid andeks, et kes ma arvan, te võibolla ei taha seda juttu kuulata, aga olles töötanud erinevates sporditoimetustes, teades, mis moodi on asju võimalik teha, siis ma ütlen, et ERR-i sporditoimetus on kindlasti ressurssi, inimressurssi kindlasti, et teha sellist normaalis saadet kord nädalas. Absoluutselt kindlasti on olemas. Nii, aga küll, aga nüüd ütleb üleminek, kui ütlen ma enne seda kirja juba, et kindlasti olen ma nõus, et seal on ressurssi, et ka näiteks suure reede õhtul võiks olla AK spordiuudiste saade eetris. No jah, täpselt nii ongi, Jaanus on meile kirjutanud selle kirja ja küsib, et äkki teie oskate teie kolm tarka vastata. See on nagu õige suhtumine tähendab. No, kas see kolm tarka, et üks päris tark? No, siis on kaks, üks, okei, tästa ole. Nii, vastata, ära arvata või miks ei olnud suurel reedel ETV-s AK spordisaadet. Sporti tehakse, seekord 29. märtsil oli Ralli MM, Eesti-Läti korvpalliliiga veerandfinaalid, Eesti meistrivõistluste võrkpalli esimene finaalmäng nii meeste kui naiste, me aga siin muuseas naiste mängu vaatamas, me füsio mängib seal. Siis rääkimata ETV lemmiku jalgpalli Eesti meistrivõistluste järjekordse vooru algusest, seal oli mitu mängu, kuidas selle võitis Kalevit näiteks 3-0, et kas siis sporti võib teha sellise suurel pühal, aga rääkida sellest ei tohi. Ei, tead, mina arvan, see oli niisugune senaarium, et sporti ajakirjanik, toimetaja, kuidas me seda nii reporter nimetame, tal olid kõik paperid kaasas, tahab kõik pilt on olemas, kõik tahab sinna uudiseid lugema minna ja ETV juhid, mõlemad, Roose ja siis see, mis ta nüüd ongi veel, see seisid ukse peal. Ähvardasid, võibolla kutsuid turvamehe ja ütlesid sellele spordi ajakirjanikult, sa ei tohi minna praegu uudiseid lugema, ma ei tea, mis põhjusel või sellel, ja siis see sporditoimetus töötaja kahjuks löntsis minema, oli väga pettun, nuttis kindlasti, et ei saa nagu inimestele spordi uudiseid ette lugeda, ma arvan, et see oli nii. Ja kus ma olen ka varem tähendas seda, et mingit... No viimane kord sa veel kaitsesid. Ja siis kui me, kas äkki oli see pärast jõule või aastavahetust, ma ei mäleta, kumb saades oli, kui ma esimest korda ühe väikese sellise märkuse tegin siin saate alguses. Ma seal lihtsalt vaata jõule tähega, see et pidu nagu... Et siis sa veel kaitsesid, aga see kord ei jagu isegi sinu rinda siin ja õlga selleks kaitseks. Sest omasid väga ei saa ju nagu tümitada. Nagu jaa, tead. Aga ma ei saa sellest aru. Aga sellest ma nagu aru, muidugi saa, et miks saadet nagu ei ole, et Delfis ju vist ilmusid asjad. Või no, igal pool ilmusid asjad. Igal pool ilmusid. Ma arvan, et ERR-i portaalis ilmusid ka ja Aktuaalne kaamera oli eetris. Ja... Igal pool ilmusid ja sinna me kohe jõuame ka otsapidi. Nii, aga teine on tõesti ja jällegi tuleb küsimus püstitada ETV juhtkonnale. Jah. See on kindlasti juhtkonnale, sellepärast, et ei saa tõesti, nagu see, ma siin rääksin, ei saa aed süvare minna ja rünnata uudiste ma ei tea, saatesse. See, ja... Ütleme selle uudiste peale, kui samast võibolla, Andor, tore mees ja mina alati väga taast lugu pidanud, oleme koos töötanud, et Andor võtta nüüd asi kokku, no nii ei saa teda. Nii ei saa tegelikult. Ta saab ise aru. Ja Rivo Saarna peab võitlema välja endale... eriti veel niisugustel spordipäevadel, nagu see oli. Ja see oli suur spordipäev küll, jah. Asju on tõesti väga palju. Nii, aga ja veel üks siis, ütleme, telesporti puudutav kiri, ütleme siis sellega, et me otsad kokku ka võibolla seekord, et küsimus sellise, et miks Eestis näitab spordiuudiseid ainult AK sport, et miks teised telekanalid ei näita spordiuudiseid? Et kas see pole mõtekas või siis ikkagi on ainult internet ainuke infokanal inimestele, et sporti tehakse väga palju, asju, millest rääkida, näidata on palju ja millest ka süvitsi minna. Ja täiesti tõsine küsimus, Soome, nüüd praegu seda Soome telet ei näe, aga mul on, ma vaatan iga päev Soome MTV3 portaali ja seal on uudised ja väga võimsad spordi uudised ja tõesti, neil on see ääretult huvitavaid asju teevad ja ongi. Aga teeme kolm lõpetus. No seal on ka sporditoimetused, ikkagi reaalsed korralikud sporditoimetused. No, neil on ka spordiülekanded ja kõik siuksed jutud seal. Oot, aga meil on ju ka spordiülekanded meie nii-öelda meediamajadel. No teeme kolmes 11 on ka tekkinud.
TV3 spordiportaal natukene mingit... Ei, me räägime mingisugust... portaalist, me räägime jälle televiisionist. Ei, no Jaan tõi portaali MTV3. Jaa, aga me räägime praegu ikka nagu telest. Ma tean, TV3 kunagi nagu oli, et see läks ju kinni ja siis mina võtsin postimeesse tööle Kristjan Jaak Kanguri, mõnetad. Ja ma tuligi ju, sealt oli üks, kes neid uudiseid seal tegi omal ajal. Aga noh, selleks, et õhtustes uudiste saadetes oleks sul spordilõik, peab sul olema palgal inimesed, kes hoolitsevad, et need sünniksid. Ja ma mõtlen siin nii spordiajakirjanike kui kogu seda muud personaali ja lõpuks peab olema ka nagu huvi, et see saate osa nagu oleks. Ja see on huvitav, et huvi siis ei ole või? Jah, tundub, et ei ole. Ja see on totter. Eks meil on siiski vahel ja võibolla mõnel päris tihti raske ka leppida, et ega sport nüüd suures plaanis nagu ei ole ka võibolla nii tähtis asi, kui me armastame pidada spordi tähtsust. Ot, mine räägi seda ameeriklastele, eks ju. Kui aasta sajast vaadatumast ülekandest või üldse saatest oli 96 Ameerika jalgpalli ülekanded. Ja aga meil ei ole seda. No, aga tuleb tekitada. See, meil ongi jama, sest nii palju kui välismaal saab ka käidud ikka hotellis ja vaatad õhtu telekat ka ja tegelikult ikkagi pea igal pool näed, et on telekanalites spordiuudised sees. No aga need kanalid on siiski nagu võrreld. No see on tõesti sõrme võrdlemine, Peep, sellega. Ei, me võrdled neid kanaleid ja nende suuruse ja ei, no, mitu tuhat inimest nendest tööl on. Näiteks lähed... Isegi regionaalsed. Lähed regionaalsed kanalid. Isegi regionaalsed. Nii on. Nii. Aga Tarmo on igasuguse asja vastu, mis me räägime, siis mina teha rohkem temaga rääkida. Keegi peab vastu lõpetame saate ära. Sest... Nii, sellega on saade pulgis. Mehed ei nuta. Saate tõi sinuni Univet mängijatelt mängijatele.